Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
making a decision. പരിശുദ്ധൻ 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 ഉന്നതങ്ങൾ നാമത്തിൽ വന്നവനും വരുമാകും വാഴ്ത്തപ്പെട്ടവനാകുന്നു ഉന്നതങ്ങളിൽ പരിശുദ്ധനാകുന്നു ബലവാനെ നീ പരിശുദ്ധനാകുന്നു ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി ക്രൂശിക്കപ്പെട്ട മെസ്സിയാദംബരാനെ ഞങ്ങളോട് കാരണം ചെയ്യണമേ ബലവാനെ നീ പരിശുദ്ധനാകുന്നു പരിശുദ്ധനാകുന്നു ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി ക്രൂശിക്കപ്പെട്ട മെസ്സിയാദംബരാനെ ഞങ്ങളോട് കാരണം ചെയ്യണമേ പരിശുദ്ധനാകുന്നു ബലവാനെ നീ പരിശുദ്ധനാകുന്നു പരിശുദ്ധനാകുന്നു ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി ക്രൂശിക്കപ്പെട്ട മെസ്സിയാദംബരാനെ ഞങ്ങളോട് കാരണം ചെയ്യണമേ ഞങ്ങളുടെ കർത്താവേ ഞങ്ങളോട് കാരണം ചെയ്യണമേ ഞങ്ങളുടെ കർത്താവേ നീ ഞങ്ങളോട് കാരണം ചെയ്യണമേ ഞങ്ങൾ നമസ്കാരം ശുശ്രൂഷയും കൈക്കൊണ്ട് ഞങ്ങളോട് കരുണ ചെയ്യണമേ ദൈവമേ നിനക്ക് സ്തുതി നിനക്ക് സ്തുതിയാട് മെസ്സിഹ രാജാവേ നിനക്ക് സ്തുതി ഞങ്ങളുടെ പിതാവേ സ്ഥാപനയിൽ വസിക്കുമാറാകണമേ ഇതിലുള്ള സകലത്തെയും അനുഗ്രഹിക്കണമേ നിന്റെ വരവ് ചെലവുകൾ നിന്റെ വിശുദ്ധ നാമത്തിന്റെ മഹത്വത്തിനും നീതിയുടെ സംരക്ഷണത്തിനുമായിരിക്കുമാറാകണമേ നിങ്ങൾ നിന്നുള്ള എല്ലാ നന്മകളും അനുഗ്രഹങ്ങളും കൊണ്ട് ഇതിനെ അഭിവൃദ്ധിപ്പെടുത്തണമേ ഇവിടെ പഠിക്കുന്നവരും പഠിപ്പിക്കുന്നവരും ഏവർക്കും നിന്റെ മുഖപ്രസാദം നൽകണമേ ഞങ്ങളുടെ കർത്താവും ദൈവവുമേ നിങ്ങളുടെ ആയുഷ്കാലം മുഴുവനും രഹസ്യകാര്യങ്ങളിലും പരസ്യകാര്യങ്ങളിലും തന്നെ പ്രസാദിപ്പിക്കുന്നവരായിരിക്കുകയും ചെയ്യണമേ ഓൽമിൻ നാമെല്ലാവരും പ്രാർത്ഥിച്ച കർത്താവിൽ നിന്ന് അനുഗ്രഹങ്ങളും കരുണകളും അപേക്ഷിക്കണം അനുഗ്രഹരായ കർത്താവേ ഞങ്ങളെ അനുഗ്രഹിച്ചു സഹായം ചെയ്യണമേ സ്തുതിയും സ്തോത്രവും തേജസ്സും പകഴ്ചയും മാഞ്ഞു പോകാത്ത നല്ല മഹിമയും എല്ലായ്പ്പോഴും നിരന്തരം കരയേറ്റുവാൻ ഞങ്ങൾ യോഗ്യതയുള്ളവരായി തീരണമേ
പാപികൾക്കായി തുറന്നിരിക്കുന്ന കരുണകളുടെ വാതിലും മരണമുള്ളവരെ ജീവിപ്പിച്ചാൽ ജീവന്റെ തുറമുഖവും അശുദ്ധന്മാരെ ശുദ്ധീകരിക്കുന്നതുമായി വെടിപ്പാക്കുന്ന സ്വഭായും മാലിന്യമുള്ളവരെ വെളിപ്പിച്ച് നിർമ്മലമാക്കുന്ന തെളിപ്പമായിരിക്കുന്ന മിശിഹാദമ്പരാനം ഈ സ്ഥാപനത്തിന്റെ വാഴ്വിന്റെ ഈ നേരത്തും നമ്മുടെ ആയുസിന്റെ എല്ലാ ദിവസങ്ങളിലും സ്തുതിയും ബഹുമാനവും വന്ദനവും എന്നേക്കും യോഗ്യമായിരിക്കുന്നു. ആയതിപ്പോഴും എല്ലായ്പ്പോഴും തന്നെ. ആമേൻ. പ്രാർത്ഥനകൾ കൈക്കൊള്ളുന്നവനും യാചനകൾ നൽകുന്നവനുമായ ദൈവമായ കർത്താവേ, ആദ്യകടിഞ്ഞൂലായ ഹാബേലിന്റെ കാഴ്ച കൈക്കൊണ്ടതുപോലെ ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥന കൈക്കൊള്ളണമേ. ഹാനോക്ക് തന്റെ ശുശ്രൂഷയാൽ നിന്നെ പ്രസാദിപ്പിച്ചതുപോലെ ഞങ്ങളുടെ ശുശ്രൂഷ നിന്നെ പ്രസാദിപ്പിക്കുമാറാകണമേ. നീതിമാനായ നോഹിന്റെ യാഗത്തിൽ നീ പ്രസാദിച്ചതുപോലെ ഞങ്ങളുടെ അധരങ്ങളുടെ ഫലത്തിൽ നീ പ്രസാദിക്കണമേ. നിന്റെ സ്നേഹിതനായ ഞങ്ങളുടെ പിതാവായ അബ്രഹാമിന്റെ വിശ്വാസം നിനക്ക് സന്തോഷമായതുപോലെ ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥന നിനക്ക് സന്തോഷകരായിരിക്കണമേ. നീതിമാനായ യോബിന്റെ അടുക്കൽ നിന്ന് ദുഷ്ടനായ ലജ്ജിച്ചു പോയതുപോലെ ഈ സ്ഥാപനയുടെ ശത്രുവായ ദുഷ്ടൻ ലജ്ജിക്കുമാറാകണമേ. ശ്രേഷ്ഠ പുരോഹിതനായ ഹരോന്റെ ധൂപത്താൽ ഇസ്രായേൽ ജനത്തിൽ നിന്ന് വസന്ത നിരോധിക്കപ്പെട്ടതുപോലെ കഠിന ശിക്ഷകളും കോപത്തിന്റെ വടികളും ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നിരോധിക്കപ്പെടുമാറാകണമേ. പുരോഹിതനായ അസ്കരിയാടെ ശുശ്രൂഷയെങ്കൽ നിന്ന് പ്രസംഗനായ യോഹന്നാനെ പറ്റി അവന് പ്രത്യാശയുണ്ടായതുപോലെ ഞങ്ങളുടെ ശുശ്രൂഷയിൽ ജീവന്റെയും രക്ഷയുടെയും പ്രത്യാശ ഞങ്ങൾക്കുണ്ടാകുമാറാകണമേ. കർത്താവേ, ചുങ്കക്കാരനായ സക്കായോട് ക്ഷമിച്ചതുപോലെ നിന്റെ ദിവനത്താൽ ഞങ്ങളുടെ പാപങ്ങളെ നീ പരിഹരിക്കണമേ. കർത്താവേ, ഭാഗ്യവാന്മാരായ സ്ലീഹന്മാരുടെ പ്രധാനിയായ ശമയോന്റെ അപേക്ഷ കൈക്കൊണ്ടതുപോലെ അനേക പാപങ്ങൾ ചെയ്തിട്ടുള്ള ഞങ്ങളുടെ അപേക്ഷ നീ കൈക്കൊള്ളണമേ. ആ പാപിയായിരുന്ന സ്ത്രീയുടെ കുറ്റങ്ങൾ ക്ഷമിച്ചതുപോലെ ഞങ്ങളുടെ അനേക കുറ്റങ്ങളെ ഞങ്ങളോടും നീ ക്ഷമിക്കണമേ. കർത്താവേ, ആ സ്ത്രീ വിഷമകരമായ വേദനയിൽ നിന്ന് സ്വസ്ഥ പ്രാപിച്ചതിന് മുഖാന്തരമായ ആ നിന്റെ നിത്യമായ കരുണ ഞങ്ങളുടെ മേൽ വർഷിക്കുമാറാകണമേ. കനാനായ ആ സ്ത്രീയുടെ മകളിൽ നിന്ന് ദുഷ്ടനെ ഓടിച്ചതുപോലെ പ്രതിയോഗിയുടെ ശക്തിയെ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് ദൂരത്താക്കണമേ. ഉത്കൃഷ്ട പുരുഷനായ ദാനിയേലിന് നൽകിയതുപോലെ നിന്റെ സന്നിധിയിൽ ഞങ്ങൾക്ക് ജയം നൽകണമേ. കത്തുന്ന അഗ്നിചൂളയിൽ നിന്ന് ഹനനിയ മുതലായവരുടെ ബന്ധനങ്ങൾ നീ അഴിച്ചതുപോലെ ദുഷ്ടപിശാചുക്കളുടെ ബന്ധനങ്ങളെ ഞങ്ങളിൽ നിന്നും നീ അഴിക്കണമേ. നിന്റെ പട്ടക്കാരും ശുശ്രൂഷകന്മാരും നിന്റെ ഇഷ്ടം ചെയ്ത് നിറവേറ്റുവാനും നിന്റെ സ്വർഗീയ ഭണ്ഡാരത്തിന്മേൽ അവർ സത്യമുള്ളവരായിരിക്കാനും നിന്റെ തിരുവചനം പോലെ ഭയത്തോടെ നിന്റെ ആട്ടിൻകൂട്ടത്തെ നയിപ്പാനും നിന്റെ വിശുദ്ധ വഴികളിൽ നടപ്പാനും കർത്തൃസംബന്ധവും ജീവപ്രദവുമായ നിന്റെ കൽപ്പനകളെ ആചരിപ്പാനും അവർക്ക് കൃപ നൽകണമേ. കർത്താവേ, ഇപ്പോൾ ഈ സ്ഥാപനയ്ക്ക് വേണ്ടിയും ഇതിൽ പ്രവർത്തിക്കുന്നവർക്ക് വേണ്ടിയും ഇതിൽ പാർക്കുന്നവർക്ക് വേണ്ടിയും അനുഗ്രഹങ്ങളും കരുണയും ഞങ്ങൾ നിന്നോട് യാചിക്കുന്നു. കർത്താവേ, ഈ സമയത്ത് നിന്റെ അടിയാരായ ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥന തിരുസന്നിയിൽ പ്രവേശിക്കുമാറാകണമേ. ഈ സ്ഥാപനം ശ്രേഷ്ഠത പ്രാപിക്കുകയും ഇതിൽ വസിക്കുന്നവരും പ്രവർത്തിക്കുന്നവരും ജയത്തോടെ രക്ഷിക്കപ്പെടുകയും നിന്റെ കുഞ്ഞാടുകൾ നിന്റെ മേച്ചിൽ സ്ഥലങ്ങളിൽ മേയുകയും നിന്റെ പെണ്ണാടുകൾ നിന്റെ നന്മകൾ കൊണ്ട് തൃപ്തിപ്പെടുകയും ഞങ്ങൾക്കെല്ലാവർക്കും നിങ്ങൾ നിന്ന് കരുണ ലഭിക്കുകയും ചെയ്യുമാറാകണമേ. പാപികളോട് കരുണയുള്ളവനും അനുതാപികളിൽ ഇഷ്ടമുള്ളവനുമായ കർത്താവേ, നിന്റെ ബഹുലമായ അനുഗ്രഹങ്ങളുടെ സമൃദ്ധി പോലെ ഞങ്ങളോട് ദയ തോന്നി ഞങ്ങളുടെ മേൽ അനുഗ്രഹം ചെയ്യണമേ. കർത്താവേ, തിരുവള്ളമുണ്ടായ ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥന കൈക്കൊണ്ട് ഞങ്ങളെ നീ ശുദ്ധീകരിക്കണമേ. നിനക്കും നിന്റെ പിതാവിനും പരിശുദ്ധ രൂഹായിക്കും സ്തുതിയും സ്തോത്രവും ഞങ്ങൾക്കരേറ്റും. ആയത് ഇപ്പോഴും എല്ലായ്പ്പോഴും തന്നെ. ചെയ്യണമേ കരുണ ദയ ചെയ്യണമേ.
അപ്പോസ്തല പ്രവൃത്തികൾ 4-ാം അധ്യായത്തിൽ നിന്നും എന്നാൽ വിശ്വസിച്ചുടെ കൂട്ടയക മനസ്സേക വിചാരമുള്ളവരായിരുന്നു. അവലോരുത്തനും അവനുണ്ടായിരുന്ന സമ്പാദ്യങ്ങളെ കുറിച്ച് സ്വന്തമെന്ന് പറഞ്ഞിരുന്നില്ല. അവർക്കുണ്ടായിരുന്ന സകലവും പൊതുവിലായിരുന്നു. സ്ലീഹന്മാർ മഹാശക്തിയോടെ യേശുമശിഹയുടെ പുനരുദ്ധാനത്തെ കുറിച്ച് സാക്ഷീകരിച്ചിരിക്കുന്നു. അവരെല്ലാവരോടും കൂടെ വലിയ കൃപയുണ്ടായിരുന്നു. അവരിൽ മുട്ടുള്ളവൻ ആരും ഉണ്ടായിരുന്നില്ല. നിലങ്ങളോ വീടുകളോ സമ്പാദ്യമായിട്ടുണ്ടായിരുന്നവർ അവയെ വിറ്റ് വിൽക്കുന്നതിന്റെ വില കൊണ്ട് സ്ലീഹന്മാരുടെ കാൽക്കൽ വെച്ചിരുന്നു. ഓരോരുത്തരും ആവശ്യമുള്ളതുപോലെ കൊടുക്കപ്പെട്ടുമിരുന്നു. ഹാലലുയാ, ഓ ഹാലലുയാ. സഹോദരരെ, നാം അടക്കത്തോടും ഭയത്തോടും ഉണക്കത്തോടും ശ്രദ്ധിച്ച് നമ്മുടെ കർത്താവ് യേശു മശിഹയുടെ വിശുദ്ധ എവൻഗേലിയോനിലെ ദൈവത്തിൻ ജീവനുള്ള വചനങ്ങളുടെ അറിയിപ്പിനെ കേൾക്കണം. നിങ്ങൾക്കെല്ലാവർക്കും സമാധാനം ഉണ്ടായിരിക്കട്ടെ. ലോകത്തിന്റെ ജീവനെ രക്ഷയറിയിക്കുന്ന വിശുദ്ധ ലൂക്കോസ് എവൻഗേലിസ്റ്റ് എഴുതിയ ജീവൻ നൽകുന്ന അറിയിപ്പായ കർത്താവ് യേശു മശിഹയുടെ വിശുദ്ധ എവൻഗേലിയ. പറയാമെടുത്ത ദൈവമായി ജീവന്റെ വചനമായി നമ്മുടെ ദൈവവും കർത്താവും രക്ഷിതാവുമായിരിക്കുന്ന യേശു മിശിഹായുടെ നറുമുഴ കാലത്ത് വിപ്രകാരം സംഭവിച്ചു. പ്രകാരം ഞങ്ങൾ വിശ്വസിച്ചുകൊണ്ടാടുന്നു. രഹവിൽ പ്രവേശിച്ച് കടന്നു പോകുമ്പോൾ ധനവാനും ചുങ്കക്കാരൽ പ്രധാനമായ സക്കായന് പേരുള്ള ഒരു പുരുഷൻ യേശുമനാൻ എങ്ങനെയുള്ളതെന്ന് കാണുവാൻ ആഗ്രഹിച്ചിരുന്നു. സക്കായ് ശരീര വളർച്ചയിൽ പ്രിയനായിരുന്നുണ്ട്. പുരുഷ നിമിത്തം അവനെ കഴിഞ്ഞില്ല. താൻ ആ വഴി കടന്നു പോകേണ്ടിയിരുന്നോണ്ട് അവനോടി യേശുമനാൻ മുമ്പിൽ കടന്നു. തന്നെ കാണുവാനായിട്ടൊരു കാട്ടത്തെ വൃക്ഷത്തിൽ കയറി യേശുമനാൻ അവനെ കണ്ടവനോട്, സക്കായേ വേഗം ഇറങ്ങി വരിക, ഞാൻ ഇന്ന് നിന്റെ വീട്ടിൽ പാർക്കേണ്ടതാകുന്നു എന്ന് അറിവ് ചെയ്തു. അവൻ വേഗം ഇറങ്ങി വന്ന സന്തോഷത്തോടെ അവനെ കൈക്കൊണ്ടു. എന്നാൽ അവരെല്ലാവരും ഇത് കണ്ടപ്പോൾ അവൻ ഭാവിയായ മനുഷ്യനടുക്കലാകത്തുനിന്ന് പാർത്തു എന്നെ പെരുപുറത്തെ പറഞ്ഞിരുന്നു. എന്നാൽ സക്കായ യേശുമനാനോട്, ഇതാ എന്റെ സമ്പാദ്യങ്ങൾ പകുതി ഞാൻ ദരിദ്രന്മാർക്ക് കൊടുക്കുന്നു. ഞാൻ അന്യായമായി എടുത്തിട്ടുള്ളത് 4 മടങ്ങായി തിരികെ കൊടുക്കുന്നു എന്ന് ഉണർത്തിച്ചു. യേശുമനാൻ അവനോട്, ഇവന് അബ്രഹാമിന്റെ പുത്രനാകൊണ്ട് ഇന്ന് ഈ വീട്ടിനെ രക്ഷയുണ്ടായി എന്നുകൊണ്ട് 4 മനുഷ്യത്വൻ കാണാപോലെ അന്വേഷിച്ച് ജീവിപ്പിപ്പാൻ വന്നു എന്നെ അരുൾ ചെയ്യുന്നു. നിങ്ങൾക്കെല്ലാവർക്കും സമാധാനം ഉണ്ടായിരിക്കട്ടെ. സത്യവിശ്വാസത്തോടെ തന്നെ നോക്കി വിളിക്കുന്ന എല്ലാവരോടും ഉത്തരവരുളുന്ന ദൈവങ്ങളുടെ ദൈവവും കർത്താക്കന്മാരുടെ കർത്താവുമായുള്ളവേ, ഈ സ്ഥാപനയുടെ വാഴ്വിൻ്റെ ശുശ്രൂഷ പൂർണ്ണമാക്കുന്ന ഈ സമയത്ത് ശേഷയുടെ സന്നിധിയിൽ ഞങ്ങൾ അർപ്പിക്കുന്ന പ്രാർത്ഥനകളും അപേക്ഷകളും സ്തോത്രങ്ങളും കൈക്കൊള്ളേണമെന്ന് നിന്റെ കരുണയോടെ ഞങ്ങൾ അപേക്ഷിക്കുന്നു. കർത്താവേ, ഞങ്ങൾ മണ്ണും ചാരവുമാകുന്നുവെന്നും നിന്റെ കൃപയും സഹായവും കൊണ്ടല്ലാതെ സ്വയമായി യാതൊന്നും ചെയ്ത് പൂർത്തിയാക്കുവാൻ ഞങ്ങൾക്ക് പ്രാപ്തിയില്ലെന്നും നിന്റെ അറിയ ഏറ്റവും ചെറുതായിരിക്കും പ്രാപിപ്പാൻ ഞങ്ങൾ അർഹതയില്ലാത്തവരായിരിക്കും. എൻ്റെ വികലമായ അനുഗ്രഹങ്ങൾ ഞങ്ങളുടെ മേൽ നീ വർഷിപ്പിക്കുന്നുവെന്നും എൻ്റെ വിശുദ്ധ സ്വർഗത്തിൽ നിന്ന് ധന്യമായ വാഴ്വുകൾ ഞങ്ങൾ കഴിച്ചു തരുന്നുവെന്നും പ്രയാസങ്ങളുടെ ഈ ലോകത്തിൽ നീ ഞങ്ങളെ നടത്തുന്നു എന്നും ഞങ്ങൾ തിരുസന്നിധിയിൽ ഏറ്റുപറഞ്ഞുകൊള്ളുന്നു. മനസ്സിലുള്ളവനും മനുഷ്യ സ്നേഹമുള്ളവനുമായ കർത്താവേ, ഈ സ്ഥാപനം ക്രമപ്പെടുത്തുന്നതിന് നീ ചെയ്ത എല്ലാ സഹായങ്ങൾക്കു വേണ്ടിയും അതിനെ പൂർത്തിയാക്കുന്നതിന് നീ ശക്തിപ്പെടുത്തുകയും സകല പ്രവൃത്തികളിലും നീ താങ്ങുകയും എല്ലാ പെരുമാറ്റങ്ങളും ഇതുവരെ നടത്തുകയും ചെയ്തതിനു വേണ്ടിയും വന്യവും വിശുദ്ധവുമായ നിന്റെ തിരുനാമത്തിന് ഞങ്ങൾ സ്തോത്രം ചെയ്യുന്നു. കർത്താവേ, നീ വീട് പണിയുന്നില്ലെങ്കിൽ അതിൻ്റെ പണിക്കാർ അധ്വാനം ചെയ്യുന്നുവെന്നും പട്ടണം കാത്തുകൊള്ളുന്നില്ലെങ്കിൽ അതിന് കാവൽക്കാവിത ജാഗരണം ചെയ്യുന്നുവെന്നും ഞങ്ങൾ അറിയുന്നു. കർത്താവേ, ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുന്ന അതിൻ്റെ ശക്തിയുള്ള വലങ്ങി എപ്പോഴും ഓർത്തുകൊള്ളുവാനും നിങ്ങൾ നിന്ന് ഞങ്ങൾക്ക് ലഭിക്കുന്ന സർവ്വ നന്മകൾക്കും വേണ്ടി നിന്നോട് നന്ദിയുള്ളവനായിരിക്കാനും നിന്റെ കൽപ്പനകളെ ആചരിപ്പാനും
ഞങ്ങൾ കൃപ നൽകണമേ. സഖായിയുടെ വീട്ടിൽ പ്രവേശിച്ചവനും അബ്രഹാമിൻ്റെ മകനാകൊണ്ട് ഇന്ന് ഈ വീടിന് രക്ഷയുണ്ടായി എന്ന് അരുളി ചെയ്ത ഞങ്ങളെ കർത്താവ് യേശു മെസ്സീയായി ഈ സ്ഥാപനത്തിൽ പ്രവർത്തിക്കുന്നവരോടുകൂടി നീ ഉണ്ടായിരിക്കണമേ. അവരെ നിന്റെ മക്കളും നിന്റെ ഇഷ്ടം പ്രവർത്തിക്കുന്നവരുമാക്കി തീർക്കണമേ. ഈ സ്ഥാപനത്തെയും ഇതിൽ പ്രവർത്തിക്കുന്നവരെയും കൃപയും കരുണയും നിറഞ്ഞിരിക്കുന്ന വലങ്ങയെ അവസിപ്പിച്ച് അനുഗ്രഹിക്കണമേ. നന്മയും അനുഗ്രഹങ്ങളും ആശ്വാസവും വർദ്ധിപ്പിച്ചു കൊടുക്കണമേ. സകല ദുഷ്ടപരിമാറ്റങ്ങളെയും തള്ളിക്കളയണമേ. സൗഖ്യവും ആരോഗ്യവും നൽകുമാറാകണമേ. വൈഷമ്യമുള്ള എല്ലാ രോഗങ്ങളിൽ നിന്നും പ്രയാസമുള്ള എല്ലാ പരീക്ഷകളിൽ നിന്നും ആകിൽ കരുസായുണിയുള്ള കൗശലങ്ങളിൽ നിന്നും രക്ഷിച്ചു കൊള്ളണമേ. നിന്റെ കരുണയുടെ കണ്ണാൽ ഈ വാസസ്ഥലത്തെയും പ്രവർത്തിക്കുന്നവരെയും പാർക്കുന്നവരെയും കടാക്ഷിച്ച് കരുണ ചെയ്യണമേ. ഇവരിൽ നിന്നെ നോട്ടം വിടാതെ രാപ്പകൾ നിന്റെ ചെറുകിൽ മറച്ചുകൊള്ളണമേ. ഒഴിഞ്ഞു പോകുന്ന ഈ ലോകത്തിൽ ആശ്വാസപൂർവമായ ജീവിതം ചെയ്യുവാനും വരുവാനിരിക്കുന്ന ലോകത്തിൽ നിന്നെ സ്നേഹിച്ച പരിശുദ്ധരോടുകൂടെ മഹത്വമുള്ളവയും നിത്യതയുള്ളവയുമായി നിന്റെ വാസസ്ഥലങ്ങൾ വസിപ്പാനും ഞങ്ങളെ എല്ലാവരെയും യോഗ്യതയുള്ളവരാക്കണമേ. നിനക്കും നിന്റെ പിതാവിനും പരിശുദ്ധനായ രുഹായിക്കും സ്തുതിയും സ്തോത്രവും ഞങ്ങൾ കരേറ്റും. ഹോസു അക്കാഡമിക് ബ്ലോക്ക്. ജീവനുള്ളതും ജീവൻ നൽകുന്നതുമായ ശ്രീവാടിയുടെ ആഴത്തിൽ മുദ്രയിടപ്പെടുന്നതിനാൽ എന്നേക്കും ഒന്നായിരിക്കുന്ന പിതാവിൻ്റെയും പുത്രൻ്റെയും പരിശുദ്ധ റൂഹായുടെയും തിരുനാമത്തിൽ വേർതിരിക്കപ്പെട്ടതും അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടതും ശുദ്ധീകരിക്കപ്പെട്ടതും ആയി തീരട്ടെ. ഉദ്രോഹോഹായോ കാദീശോ ലഹായതല ഓലം. പിതാവിൻ്റെയും പുത്രൻ്റെയും ജീവനും വിശുദ്ധിമുള റൂഹായുടെയും തിരുനാമത്തിൽ തൻ്റെ സകലത്തിന്റെയും സൃഷ്ടാവായ സതീകാ ദൈവത്തിൽ ഞങ്ങൾ വിശ്വസിക്കുന്നു. ദൈവത്തിന്റെ ഏകപുത്രനും സർവലോകത്തിന്റെ പിതാവിനെ ജനിച്ചവനും പ്രകാശത്തുള്ള പ്രകാശവും സത്യദൈവത്തുള്ള സത്യവും ജനിച്ചവനും സൃഷ്ടിയല്ലാത്തവനും തത്വത്തിൽ പിതാവിനോടേ മുഖാന്തരമായവനും മനുഷ്യരായ ഞങ്ങൾക്ക് ഞങ്ങളുടെ രക്ഷയ്ക്കും വേണ്ടി സുഖത്ത് നിറഞ്ഞു ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി കൃഷിക്കപ്പെട്ട് കഷ്ടപ്പെട്ട്
തന്റെ പിതാവിന് വലുത്തുവാത്തിരുന്നവനും അവസാനമില്ലാത്ത രാജ്യത്തുമുള്ളവനും ജീവിച്ചിരിക്കുന്നവരെയും മരിച്ചവരെയും വിധിപ്പാൻ തന്റെ മഹാപ്രഭാവത്തോടെ ഇനി വരുവാൻ ഇരിക്കുന്നവനുമായ യേശു മിശിഹായ കർത്താവിനെ ഞങ്ങൾ വിശ്വസിക്കുന്നു. പിതാവിൽ നിന്ന് പുറപ്പെട്ട് പിതാവിനോടും പുത്രനോടും കൂടെ വന്ദിക്കപ്പെട്ട് സ്തുതിക്കപ്പെടുന്നവനും നിപ്യന്മാർ സ്നേഹന്മാരും കാന്നു സംസാരിച്ചവനുമായ ജീവന വിശുദ്ധിയുളേറുകായാലും കാതുലിക്ക അപ്പസ്തോലികമായ ഏക വിശുദ്ധ സഭയിലും ഞങ്ങൾ വിശ്വസിക്കുന്നു. ഒന്ന് മാത്രം നിങ്ങൾ ഏറ്റുപറഞ്ഞ മരിച്ചു വഴിയേറ്റേൽപ്പിനും വരുവാനിക്ക ലോകത്തിലെ പുതിയ ജീവനും ഞങ്ങൾ നോക്കി പാർക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. ആമേൻ. ഞങ്ങളുടെ കർത്താവും ഞങ്ങളുടെ ദൈവവുമേ, എന്നേക്കും നിനക്ക് സ്തുതി, നിനക്ക് സ്തുതി, നിനക്ക് സ്തുതി. ഞങ്ങളുടെ കർത്താവ് യേശു മിശിഹായേ, നിന്റെ കൃപയാലും ധാരാളമായ കരുണയാലും ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥനകൾ കേട്ട് ഞങ്ങളുടെ ശുശ്രൂഷ കൈക്കൊള്ളേണമേ. ഞങ്ങളുടെ കർത്താവും ദൈവവുമേ, ഞങ്ങളുടെ സഹായത്തിന് നീ വന്ന് ഞങ്ങളേക്ക് ഞങ്ങളെ വിശുദ്ധരാക്കേണമേ. ഞങ്ങളുടെ കർത്താവേ, ഞങ്ങളുടെ ശുശ്രൂഷ നിനക്ക് രമ്യവും ഞങ്ങളുടെ നമസ്കാരം നിനക്ക് പ്രസാദകരവും ഞങ്ങളുടെ അപേക്ഷ നിനക്ക് സ്വീകാര്യവും ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥന നിനക്ക് ബഹുമാനകരവുമായിരിക്കണമേ. കർത്താവേ, നിന്റെ അനുഗ്രഹങ്ങളും കരുണകളും സഹായങ്ങളും കൃപകളും ദൈവികമായ നിന്റെ സകലദാനങ്ങളും ബലഹീനരായ ഞങ്ങളുടെ മേലും ബലഹീനതയുള്ള ഞങ്ങളുടെ വർഗത്തിന്മേലും വന്നാവസിച്ച് എന്നേക്കും പാർക്കുമാറാകണമേ. സൃഷ്ടിച്ച കർത്താവിനാൽ നമുക്ക് വാത്സല്യമുള്ളവരെ നിങ്ങളെല്ലാവരും അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവരാകുന്നു. ആത്മീയമായ ശുശ്രൂഷയിൽ ഒരുങ്ങി വന്ന് സംബന്ധിച്ചിട്ടുള്ള നിങ്ങളെല്ലാവരെയും ദൈവമായ കർത്താവ് അനുഗ്രഹിച്ച് ആശീർവദിക്കട്ടെ. പിതാവും പുത്രനും പരിശുദ്ധാരൂഹായുമായ ത്രയ ദൈവം ബലഹീനതയും കുറവുള്ള നിങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥനകൾ ഉന്നതമായ നരസിംഹാസന മുൻപാകെ കേൾക്കുകയും കൈക്കൊള്ളുകയും ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ആമേൻ. എല്ലാവർക്കും ശാന്തമായ ഒരു സ്ഥാനം ഇരിക്കാവുന്നതാണ്.
Lordship Right Reverend Dr. Gregorius Mar Stephanos Episcopa, Very Reverend Dr. Sham P. Thomas, Reverend Dr. Jacob P. Thomas, Reverend Abby T. Maman, Reverend Abby K. Joshua, Reverend Gigi Matthews, Dr. Abby Thomas Varikart, Mr. Jacob Samuel, Reverend Jinson K. Matthew, Reverend Jins P. Koshi, Mr. Jacob Burgess, Professor Shani E. Matthew, Evangelist S. L. Jayraj. Good afternoon to one and all gathered here. Respected Metropolitan Tirmeni, beloved Tirmenis, dignitaries on the dais, off the dais, Bangalore and Devanahalli Center clergy, managing committee members, Hoskote Mission and Medical Center GB members, evangelists, Bangalore Center members, inviters, and Hoskote Mission family, and friends joining us virtually through the live stream. Greetings to all in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. The most awaited occasion is finally here. It is with great pleasure and honor that I stand before you today as we gather to celebrate a significant milestone in the history of Hoskote Mission Institute of Nursing. I am grateful to God Almighty for bestowing His blessings upon us throughout this dedication service. This dedication ceremony is a testament to the enduring spirit of collaboration and partnership that defines our institution. It is a celebration of the countless individuals, faculty, staff, students, alumni, donors, and community members who have contributed their time, talent, and resources to make this vision a reality. Today, we extend a warm welcome in the name of Jesus Christ to all those physically present here, as well as our friends joining us virtually through the live stream to this dedication ceremony of Nursing College Academic Block. Give a big round of applause. As we commence this auspicious occasion, join us in a moment of reflection and reverence with our invocation song. I invite Hoskote Mission Institute of Nursing College to lead us with an invocation song. Thank you.
Thank you, students, for the invocation song. Prayer is steering wheel that directs all through the right path. Let us begin this occasion by invoking the presence of the Almighty. I would request Very Reverend Dr. Shampi Thomas, Vicar General of the Mathoma Church and Director of ECC and a good friend of Hoskote Mission, to kindly lead us in the opening prayer. God of all grace, God of wholeness and health, God of healing and peace, we give you thanks for what you are, for what you had been, and for what you will be for us. This afternoon, we give you thanks for the resurrection of Jesus Christ, for the commission to spread the good news to the ends of the world, and for the church that was formed by that good news, and the church that became the channel of that good news, and for the Mathoma Church, who have imbibed the spirit of the gospel and spread the gospel in the various parts of Karnataka. This afternoon, we give you thanks for the Hoskote Mission, for those who had come here, toiled here, lived here, and shared the love
and the value of Jesus Christ and the value of the kingdom of God. We give you thanks for the Hoskote Mission Hospital. And very specially, O Lord, this afternoon, we give you thanks for the Hoskote Mission Nursing College. From a humble beginning, wading various difficulties and troubles, you have guided this institution to nurture hundreds and hundreds of children, to be your agents of healing, and to be the whole world in various ways and places. We thank you for the Marthoma Evangelistic Association, its managing committee, its leadership, and especially the leadership of the Marthoma Church, for enabling this hospital, this nursing college, to develop and to spread its wings in infrastructure and in its reach to offer various courses and degrees. This afternoon we give you thanks for this building, for the dedication of this building mark perseverance in faith, passion to move on for your sake in this world. We commit this building and its leadership for all those who have partaken in the decision-making process, for contributing the financial resources, overseeing the work, and especially the construction workers whose name we may never know. Bless all of them and their efforts. We commit all those who are going to use this building, and we pray that your grace be upon them. And very especially this afternoon, we commit this meeting into your hands. We give you thanks for our Metropolitan, your dear son. We give you thanks for the Suvishesha Sangham President Philoxenos Thirumeni and our Diocesan Bishop Grigorios Thirumeni, the Sabha Secretary Achan, the Evangelistic Association office bearers, managing committee members, all Achans, evangelists, students, and all those who have assembled here. We pray that this meeting be a blessing for all of us, and it will bring glory to your name. This we ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Thank you, Achan. A word of welcome is the sweetest of all things in life. It is my privilege to invite a leader whose guidance and vision have been instrumental in shaping the excellence and success of our nursing college, our principal, Professor Shani Matthew, to deliver the welcome address for this momentous occasion. Good afternoon, everyone. Respected dignitaries on and off the dais. It is a mixture of emotions as I stand here. Gratitude, because we had a dream and today God made that dream come true. Joy, because we finally have no more shifting. We literally have been shifting for the last 20 years and I guess it's over. Finally, we have our own building. Excitement, because the new building is full of opportunities. We have a state-of-art classrooms, simulation labs, and a lot more facilities. Everyone present here will rejoice at the completion of this beautiful structure that will mean so much in shaping the minds and careers of our students. It is a great satisfaction for me to view this magnificent structure from both in and out, and I know that each and everyone here must also experience that feeling of pride and satisfaction that follows a work so well done. It is not what you and I may be able to accomplish for ourselves in this world that counts, but what we leave behind us to these students who will take our places in the path of life.
to enable them to walk that path with higher heads and ideals because of the foundations we have laid for them. Let me move on to the responsibility vested upon me. Right Reverend Dr. Isaac Mar Filexinos Episcopa is presiding over today's meeting. Firmeni is the MTA president from January 2024, and after taking over his office, this is his first visit to Hoskote Mission. Firmeni, a man of few words but significant action, has a strong social commitment to the less privileged and to the needs of the community. He has pioneered many projects in all the dioceses that he has served. The Navajivan project at the Red Street in Mumbai Center has made a huge impact in the lives of many children and their families. Tirmeni's yet another project pioneered was the Light to Life Children's Education Project, which aims at social transformation through holistic development of children. Hoskote Mission is indebted to you, Tirmeni, for all your love for us. The renovated Hoskote Marthoma Church was dedicated by Tirmeni in 2013, and the dedication of the ground floor of the present building that we are in now was also blessed with Tirmeni's presence in 2013. Tirmeni, we are honored to have you in our midst, and on behalf of Hoskote Mission Institute of Nursing, I extend a warm welcome. I request Reverend Jinspi Koshi, Assistant Missionary of Hoskote Mission and Vicar of Hoskote Mission Church, to welcome Hoskote Marthoma Church to welcome Tirmeni. Our Metropolitan Tirmeni is here with us today, and Tirmeni was kind enough to spare a few hours with us. Tirmeni is known for spearheading many initiatives, and during our Platinum Jubilee year, Tirmeni was our chief guest in 2022. Tirmeni's diligence and persistence in all the things he does is admirable. He starts his early morning at 4 with self-meditation, Bible study, reading. Tirmeni thinks highly of nature and everything it includes. Tirmeni loves farming, gardening, and all the flora and fauna. And so Tirmeni loves to protect the environment and the earth. Tirmeni believes in the green religion, which claims that it is the religious obligation for humans to be environmental stewards. His very recent projects are the Paravakya Panapatram, which is a project tie-up with the government where birds need water, especially on hot summer days, when water is hard to come by. Water resources recharging and rainwater harvesting with the government for regenerating and reviving wells, ponds, and other water bodies is another project of Tirmeni's. Tirmeni's critical thinking enables him to analyze contemporary socio-political and economic issues in the community, and his response to these situations is with ease, valor, and Tirmeni is known for his unbiased decisions taken. Tirmeni is an advocate of the downtrodden. The latest projects that was launched on Tirmeni's Golden Jubilee of Ordination is the Abhayam and the Lakshya. Few of our students from nursing are supported by Lakshya project. We thank you, Tirmeni, for accepting our invitation and being here with us and blessing and dedicating our institute. We are truly blessed by your prayers and presence. I request Reverend Jinsen K. Matthew, our director, to welcome Tirmeni. Right Reverend Gregorius Stephanos Tirmeni, an ardent follower of values, is a diocesan episcopa of Chennai-Bangalore Diocese and the Vice President of the Governing Board of Hoskote Mission. He is courageous, confident, and fearless, ready to take risks, and so wherever Tirmeni has served, he has left a mark. After taking charge as the diocesan episcopa, Tirmeni has visited all the mission fields and is continuously on the move, holding meetings with all concerned for the well-being of the church. Tirmeni visited Hoskote Mission day before and visited and walked with us through all the floors and all the rooms of this building. We thank you, Tirmeni, for accepting our invitation and being with us here today and blessing us with your presence. We are truly blessed. I request our Vice Principal, Mrs. Elizabeth Chinnadore, to welcome Tirmeni.
Very Reverend Dr. Sham P. Thomas, a theologian, a voracious reader, and a very good orator, is special to all of us and to the Hoskote family. Achan has been associated with Hoskote Mission Institute of Nursing for many years, right from the days when he was at UTC, and then when Achan was the vicar of the Marthoma Syrian Church, Primrose Road. He was the chairman of the HAC then and was involved in all our activities. Achan was also our chief guest for the 27th Annual Day celebrations on November 17, 2023. On behalf of all of us, I extend a warm welcome to Very Reverend Dr. Sham P. Thomas. I request Professor Ansi David to welcome Achan. Reverend A.B.T. Maman, the Sabha Secretary of the Marthoma Church, a very good speaker, a very good singer, and leader of the 8-member group of the Marthoma priest called the Cochin White Chorus. Achan is an effective leader and an administrator and possesses skills ranging from innovation, problem solving, and a growth mindset to empathy and patience. Achan recollected his visits this morning to the mission years back, and we are so happy, Achan, that you're here with us today to celebrate this joyous occasion. I request Mrs. Anju to welcome Reverend A.B.T. Maman. Reverend A.B.K. Joshua is the General Secretary of the Marthoma Evangelistic Association and a mission-oriented person. Achan is known for his personal relationship he maintains, and people who know him well holds him very dear to the heart. Achan is known for his pastoral touch because he intervenes his life with the people he has been entrusted with. We thank you, Achan, for all your support to HMIN during this construction, and we thank you for accepting our invitation. On behalf of all of us, I request Mrs. Linda Rose to welcome Achan. The treasurer of MTA, Dr. A.B. Thomas Varikar, who inspires passion and motivation in others. We welcome you, sir, and on behalf of Hoskote Mission Institute of Nursing, I request Mrs. Cecina Thomas to welcome, sir. Reverend Jacob P. Thomas, vicar of the Bangalore City Church and the chairman of the HAC, is with us today. Achan's support for Hoskote Mission is beyond what words can express. A passionate friend of Hoskote Mission, Achan understands us and is always there to support and give us a helping hand. Right from the blessings of the construction of this building till the day of completion, Achan stood with us, giving us lots of support. On behalf of all of us, I wholeheartedly welcome Reverend Jacob P. Thomas. I invite Mrs. Rakinath to welcome Achan. Reverend Gigi Matthew, former General Secretary of MTA, who was with us from the initial decision to start the construction, has been our support. Achan used to call up Jinsen Achan very frequently and check on the progress of the work. And we thank you, Achan, for accepting our invitation. And we welcome you, Achan. I request Mrs. Jins Thomas to welcome Reverend Gigi Matthews. Our former MTA treasurer is also with us, and it is a joy to welcome Mr. Jacob Samuel. On behalf of all of us, I welcome you, sir, and I request Mrs. Ramya, our librarian, to welcome, sir. Successful people don't do different things. They do things differently. Reverend Jinsen K. Matthew, our director, a person who is highly diligent, a keen observer, practices accountability, innovativeness, decisive, dedicated, focused, passionate. He is passionate about every work he does. And all these qualities that I described him is evident in the building that you're sitting right now in. Though this is a welcome speech at this juncture, I take this time to thank Achan for his valiant decision to help us construct this beautiful building.
The first thing that Achan does in the morning when he wakes up and leaves the parsonage is visit the construction of the college. And the last thing he does before he goes to bed is visit the college construction. Every nook and corner of this building has got Achan's intelligence, touch, and vision. I extend a warm welcome to Reverend Jinson K. Matthew and to his family. That was Geeta from our non-teaching staff who welcomed Achan. Reverend Jin P. Koshi, the assistant missionary and the vicar of the Hoskote Marthoma Church, is a constant support for the nursing college. Achan is always there to lend us a hand in any circumstances that we are. Today, I welcome Achan and family to this beautiful meeting. I request Miss Subi Joseph, fourth EBS nursing student, to welcome Achan. Mr. Jacob Burgess, our treasurer, is with us today, and I thank Uncle for all his advices and support. Uncle has been with us for the past 3 days, looking into each and every small thing that we need to arrange. Ms. Tinsey of third year will welcome Mr. Jacob Burgess, Uncle, our treasurer. Ms. Alina of first semester will welcome Mr. Jayaraj, our evangelist and representative, who will be speaking on behalf of the evangelist. Mr. Jayaraj and all the evangelists over here are a big support to the nursing college. I request Ms. Alina of first semester to welcome Mr. Jayaraj, sir. And now to all those who are gathered here off the stage, I have to name all of you. So I thank you so much for coming. A hearty welcome to all our invitees. We have Mr. George K. Nainan and Mrs. Ani Koshi, Managing Committee representatives to the MTA, who comes for all our meetings and is a big support for all of us and especially to me. I thank you both for coming and a hearty welcome to both of you. I welcome all our Achans. Such a joy to see all of you here, a heart full of gratitude and my happiness in welcoming all our Achans and all our Kochamas from the city parishes and the mission fields. I welcome all the Sabha Council members, Diocesan Council members, Managing Committee members, Governing Board members, our architect, Mr. Arunachalam, the JJC Engineering Private Limited construction team led by Mr. Joseph George, who is not present today, but his team is here. I welcome all of you. Two important people. All the members of the construction committee who are here today, I welcome you all. Two important people that we had invited for today's program was our former principals. As you have read in the newsletter that was given to you, we have Mrs. O. Joykutty, a member of the Marthoma Syrian Church, Primrose Road, who was our first principal and who pioneered the nursing course at our institute. Ma'am is here right in front, and I welcome you, ma'am, wholeheartedly. Uncle, who is always ma'am's support, is with her too. In 2011, when the School of Nursing got upgraded, it was Mrs. Christina Anila Kumari who was the principal. We invited ma'am too to come, and I'm sure both of them are feeling really a heart full of joy they'll be feeling right now seeing this building. On behalf of all of us, I extend a warm welcome to Christina ma'am. I would especially like to thank all our former treasurers. I could see the joy on their faces when they came today morning. Mr. Sunny Jacob, who was there right from the beginning. Mr. I. John Thomas, uncle, who was there for a long time with us. Mr. Thomas Matthew and auntie, who is there with us. All our former treasurers. I was also very happy to see our former faculty who are here. I saw Mrs. Tina. Thank you so much for coming. A lot of our alumni students are here today. And when we started this initiative,
We have around 1,000 alumni students, and we were just wondering, it would be very easy to contact them because today we are in the social media world. But believe me, it is very difficult to contact all the 1,000 students. After I think almost 6 months of hard work, I was able to get only around 780 students, and I've invited all of them personally, and I think they are all watching us on air. Thank you all dear students for watching us, and thank you for all your support. It is, and the big joy that I had today was seeing all the city parishes coming to see us. Lots of familiar faces. Thank you all from all the city parishes, whoever has come from Primrose, from KRpuram, from all the churches, Jalahalli East. If I've missed anyone, there are 12 churches, all of them. I thank you so much for coming, accepting our invitation and being with us today. I welcome my entire Hoskote Mission campus, the doctors, the nurses, all the hospital staff, all the evangelists, all the Shanti Mandiram inmates, all of them. I must say, I wholeheartedly welcome my team who was with me and with Achan for the past few months. It was a tough time because we had to ask them to keep moving from one place to another when the building was being constructed. But all the teachers and all the students took so much pain in being with us and helping us and supporting us. A special thank you to our Federal Bank manager, Mrs. Shanti, who is here, and a lot more of our invitees. Thank you once again, everyone. Have a nice day. Welcome you all. On behalf of Hoskote Mission Institute of Nursing and this occasion, I take this opportunity to welcome our vibrant and dynamic personality who has been instrumental in shaping the excellence and success of our nursing college, our principal, Professor Shani Matthew. A big round of applause. As we gather here today to commemorate the dedication and inauguration of our new academic block, we begin our ceremony with a tradition rich in symbolism and significance, the lighting of the lamp. So I request Metropolitan Tirmeni, beloved Tirmenis, distinguished guests on the dais to come forward and light the traditional lamp. Cultures around the world, the lamp symbolizes the pursuit of knowledge, the triumph of light over darkness, and the illumination of the path ahead. As we light this lamp, we invoke the blessings of wisdom, guidance, and inspiration upon this new endeavor. Together, let us kindle the flame of knowledge and enlightenment, and let its radiance shine brightly as we embark on this journey of discovery and growth.
Let us kindle the flame of knowledge and enlightenment, and let its radiance shine brightly as we embark on this journey of discovery and growth. A big round of applause. Thank you all. As we move forward with our program, it is essential to reflect on the journey that has led us to this momentous occasion. I now invite esteemed director, whose leadership and expertise has overseen every aspect of this project, ensuring that it aligns with our institution's values and aspiration. Please join me in welcoming Reverend Jinson K. Matthew to present the construction report. As the construction report is being presented, a video is simultaneously displayed. Please do participate in this dual approach. ദൈവനാമം മഹത്വപ്പെടുമാറാകട്ടെ. അഭിവന്യ മാർത്തോമ മെത്രാപ്പൊലിത്ത തിരുമേനി, മാർത്തോമ സുവിശേഷ പ്രസംഗ സംഘത്തിൻ്റെ പ്രസിഡന്റ്, അഭിവന്യ ഡോക്ടർ ഐസക് മാർ ഫിലിക്സനോസ് എപ്പിസ്കോപ്പ തിരുമേനി, ചെന്നൈ ബാംഗ്ലൂർ ഡയസിസിൻ്റെ അധ്യക്ഷൻ അഭിവന്യ ഡോക്ടർ ഗ്രിഗോറിയോസ് മാർ സ്തേഫാനോസ് എപ്പിസ്കോപ്പ തിരുമേനി, സഭാ സെക്രട്ടറി എ ബി ടി മാമനച്ചൻ, മാർത്തോമ സുവിശേഷ പ്രസംഗ സംഘത്തിൻ്റെ ജനറൽ സെക്രട്ടറി ബഹുമാനപ്പെട്ട എ ബി കെ ജോഷു അച്ചൻ, വെരി റെവറൻറ്റ് ഡോക്ടർ ശ്യാം പി തോമസ് അച്ചൻ, ഡോക്ടർ ജെ കെ പി തോമസ് അച്ചൻ, വേദിയിൽ ഉപവിഷ്ടരായിരിക്കുന്ന വന്യ വൈദികർ, വിശിഷ്ടാതിഥികൾ, അതോടൊപ്പം ഈ ഹാളിൽ ആഗതനായിരിക്കുന്ന എല്ലാ വിശിഷ്ട വ്യക്തികളുമേ, ക്രിസ്തുയേശുവിൽ സ്നേഹ വന്ദനം. ഇവിടെ നിൽക്കുമ്പോൾ വളരെയധികം സന്തോഷവും ചാരിതാർത്ഥ്യവും നൽകുന്ന അനുഭവമാണ്. ഒന്നാമതായി സമയം കീപ്പ് ചെയ്യേണ്ടതുകൊണ്ട് നിങ്ങളുടെ കയ്യിൽ ഒരു ചെറിയ ബുക്ക് നൽകിയിട്ടുണ്ട്, ഒരു ന്യൂസ് ലെറ്റർ. അതിൽ മിക്കവാറും നമ്മളുടെ ഈ കോളേജിൻ്റെ ഒരു വളർച്ചയെക്കുറിച്ചുള്ളത് ബഹുമാനപ്പെട്ട പ്രിൻസിപ്പലിനോട് ചേർന്ന് കമ്പൈൽ ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. മുൻപോട്ട് ധാരാളം സാധ്യതകളുമുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് ഒരു ദീർഘമായ റിപ്പോർട്ട് പറയുവാനാണെങ്കിലുണ്ട്, അത് ഞാൻ ഈ സമയം അതിനായി എടുക്കുന്നില്ല. എന്നാൽ മാർത്തോമ സഭയുടെ സുവിശേഷ പ്രസംഗ സംഘത്തിൻ്റെ ഏറ്റവും അധികം ആളുകൾ അറിയപ്പെടുന്നതും ധാരാളം ശുശ്രൂഷകൾ 1947 മുതൽ നടക്കുന്നതുമായ ഹോസ്കോട്ടെ മിഷനിൽ ശുശ്രൂഷ ചെയ്യുവാൻ കുടുംബമായി ഞങ്ങൾക്ക് അവസരം നൽകി. ആദ്യം പട്ടം ലഭിച്ച് കടന്നു വന്നത് സഭയുടെ ക്രമീകരണ പ്രകാരം ഈ മിഷനിൽ അസിസ്റ്റൻ്റ് മിഷണറിയായിട്ടായിരുന്നു. അന്ന് ആദ്യം സക്രിയാസ് മാർ തിയോഫിലോസ് സഫ്രിഗൻ മെത്രാപ്പൊലിത്ത തിരുമേനിയും ഡയസിഷ്യൻ ബിഷപ്പായിരുന്നു. തുടർന്ന് തിയഡോഷ്യസ് മാർത്തോമ അന്ന് മാർത്തോമ മെത്രാപ്പൊലിത്ത അന്ന് ഈ ഡയസിസിൻ്റെ ബിഷപ്പായി ശുശ്രൂഷ ചെയ്യുകയായിരുന്നു. തിരുമേനിയോടൊപ്പം ആദ്യത്തെ കുറേ വർഷങ്ങൾ പ്രവർത്തിക്കാനിടയായത് ശുശ്രൂഷയിൽ വലിയ സഹായമായിട്ടുണ്ട്. കാരണം തിരുമേനിയുടെ ഡിസിപ്ലിൻ, മിഷണറി അച്ഛന്മാരെല്ലാ മാസവും റിപ്പോർട്ട് നൽകണം, എന്തെങ്കിലുമൊക്കെ എഴുതി കളിപ്പിക്കാൻ പറ്റത്തില്ല. കൃത്യമായ പ്ലാനോടുകൂടി ജോലി ചെയ്യണം, ശുശ്രൂഷ ചെയ്യണം. തിരുമേനി നന്നായി ജോലി ചെയ്യുന്ന ആളാണ്. അതോടൊപ്പം തിരുമേനിയുടെ ഒപ്പം ജോലി ശുശ്രൂഷ ചെയ്യണമെങ്കിൽ നന്നായി നിന്നെങ്കിൽ മാത്രമേ സാധിക്കുന്നുള്ളൂ. അതുകൊണ്ട് ശുശ്രൂഷയുടെ ആദ്യ ഘട്ടങ്ങളിൽ തിരുമേനിയുടെ ഗൈഡൻസ് വലിയ സഹായമായിരുന്നു. പിന്നീട് നാട്ടിലൊരു പള്ളിയിലാണ് ഇരുന്നിട്ടുള്ളത്, അത് റാന്നിയിലായിരുന്നു. അത്തനേഷ്യസ് തിരുമേനിയുടെ ഒരു തിരുമേനിയുടെ അണ്ടറിൽ ശുശ്രൂഷ ചെയ്യാൻ അവസരം കിട്ടി. അതും സ്നേഹം കൊണ്ടും ഡിസിപ്ലിൻ കൊണ്ടും വളരെയധികം ആകർഷിച്ചു. അങ്ങനെ അഭിവന്യ തിരുമേനിമാരുടെ ആ ജീവിത ശൈലികളും ശുശ്രൂഷ രീതികളും ഒക്കെ അതുപോലെ ആകർഷിച്ചിട്ടുണ്ട്.
അതുകൊണ്ട് തന്നെ ശുശ്രൂഷയിൽ എവിടെയും നേരോടെ നിൽപ്പാനും വളരെ നിർഭയമായി നിൽക്കാനും ഒക്കെ വലിയ ഇഷ്ടമാണ്. ഈ അഭിമന്യ തിരുമേനിമാരെ അഭിമന്യ ഫിലിക്സിനസ് തിരുമേനിയാണ് എനിക്ക് ശിമ്മാശപ്പട്ടം നൽകുവാൻ ഇടയായത് ഞങ്ങളുടെ പള്ളിയിൽ വെച്ച്. തിരുമേനിയുടെ ഗൈഡൻസിൽ ഒത്തിരി നാൾ അഭിമന്യ തിരുദോഷ തിരുമേനിയുടെ ശേഷം ഈ മിഷൻ ഈ ഡയസിസിൽ തന്നെ മിഷൻ ഫീൽഡുകളിലായിരുന്നു ഞങ്ങൾക്ക് പോസ്റ്റിംഗ് എല്ലാം തിരുമേനിയുടെ ലീഡർഷിപ്പിൽ ലഭിച്ചു. പിന്നീട് അമേരിക്കയിൽ പോയപ്പോഴും അഭിമന്യ തിരുമേനിയുടെ സ്നേഹവും വാത്സല്യവും ധാരാളം അനുഭവിക്കാൻ ഇടയായി. അതുകൊണ്ട് തന്നെ ഇവിടെ ആക്കിയപ്പോൾ രണ്ടാമത് ഇവിടോട്ട് ആക്കിയപ്പോഴും ഞാൻ പറഞ്ഞു തിരുമേനി ഞാൻ അവിടെ ഒരു പ്രാവശ്യം തിരുമേനിമാർ എന്നോട് പറഞ്ഞവരോട് ഞാൻ എൻ്റെ ഒരു അതൊരു ഇത് അവരറിയാനായിട്ട് പറഞ്ഞു ഇങ്ങനെ ഞാൻ അവിടെ ഇരുന്നിട്ടുള്ളതാണ്. അപ്പോൾ പറഞ്ഞു ഞങ്ങൾ അച്ഛനെ അവിടേക്ക് അയക്കുകയാണ് അച്ഛൻ പോയേ പറ്റുകയുള്ളൂ. എന്നെ ഏൽപ്പിച്ച ശുശ്രൂഷകൾ ഞാൻ വളരെ വിശ്വസ്തയോടെ ചെയ്യുവാൻ ശ്രമിച്ചിട്ടുണ്ട്. ദൈവം തമ്പുരാൻ കഴിഞ്ഞാൽ സഭയെ വളരെയധികം സ്നേഹിക്കുന്നു. അഭിമന്യ തിരുമേനിമാർ എന്ത് ആജ്ഞാപിച്ചാലും ആവശ്യപ്പെട്ടാലും അനുസരണയോടെ അതിന് കീഴടങ്ങുന്നതിൽ അഭിമാനം കാണും. ഈ ഹോസ്കോട്ടെ മിഷൻ മർത്തോമാ സുവിശേഷ പ്രസംഗ സംഘത്തിൻ്റെ അഭിമാന മിഷൻ ഫീൽഡുകളിലൊന്നാണ്. ഒരു വലിയ വൃക്ഷത്തിൻ്റെ തന്നെ വലിയൊരു കൊമ്പാണ് ഹോസ്കോട്ടെ മിഷൻ. അനേക ആത്മായ നേതാക്കളുടെയും അനേക പട്ടക്കാരുടെയും സുവിശേഷകരുടെയും മറ്റനേകം കർത്താവിൻ്റെ വേലയിൽ ഇഷ്ടമുള്ളവരുടെയും ത്യാഗത്തിൻ്റെ ഫലമാണ് ഈ മിഷൻ ഫീൽഡിൻ്റെ വളർച്ച. പടിപടിയായി ദൈവം ഈ മിഷനെ എടുത്തുപയോഗിക്കുന്നു. അത് ആശുപത്രിയായും അതേ തുടർന്ന് പിന്നീട് ബൈബിൾ സ്കൂളായും അഗതിമന്ദിരമായും നേഴ്സിംഗ് കോളേജായും കുഞ്ഞുങ്ങളുടെ ഇടയിലുള്ള ട്യൂഷൻ സെൻറ്റേഴ്സായും ഡയാലിസിസ് യൂണിറ്റായും എല്ലാം. അതുകൊണ്ട് ആർക്കും സ്വയമേ എന്നും അവകാശപ്പെടുവാൻ ഇവിടെയില്ല. ഇതെല്ലാം ദൈവത്തിൻ്റെ വേലയാണ്, പടിപടിയായുള്ള വളർച്ചയാണ്. ഇനി മുന്നോട്ട് വളരെ കുതിക്കുവാൻ സാധ്യതകളുള്ള ഒരിടമാണ്. നമ്മൾക്ക് അഭിമന്യ ബർണബാസ് തിരുമേനി പ്രസിഡൻ്റായിരിക്കുന്ന സമയത്ത് ഈ നേഴ്സിംഗ് കോളേജിൻ്റെ പണികൾ ആരംഭിക്കുവാൻ പറഞ്ഞു. അതിന് തൊട്ട് മുൻപ് വന്ന ഒരു LIC ഇൻസ്പെക്ഷൻ, അതായത് യൂണിവേഴ്സിറ്റിയുടെ ഇൻസ്പെക്ഷനിൽ അവർ പൂർണ്ണമായും നമ്മുടെ സൗകര്യങ്ങളുടെ അപര്യാപ്തത ചൂണ്ടിക്കാണിക്കുകയും അഫിലിയേഷൻ മുന്നോട്ട് പോകുവാൻ താല്പര്യമില്ല എന്നറിയിച്ച് പോകുവാനായിട്ട് ശ്രമിക്കുകയും ചെയ്തു. 2011 കോളേജ് നമുക്ക് അനുവദിച്ചപ്പോൾ 13 ആവശ്യമായ എല്ലാ സജ്ജീകരണങ്ങളും ചെയ്യാം എന്നുള്ളത് നമ്മുടെ വാക്കായിരുന്നു. എന്നാൽ എല്ലാം നമ്മുടെ പരിമിതികൾ ഒത്തിരി ഉള്ളതുകൊണ്ട് എല്ലാം അതത് സമയത്ത് സാധിച്ചില്ല. എന്നാൽ 2021 കോവിഡിൻ്റെ സമയത്താണ് ഞങ്ങൾ വന്നത്. അതിനുശേഷമുള്ള കാലങ്ങളിൽ വന്ന ഇൻസ്പെക്ഷന് വന്നവർ യാതൊരു കാരണവശാലും കോളേജ് മുന്നോട്ട് തുടരുവാൻ അനുവദിക്കുകയില്ല എന്ന് പറഞ്ഞ് പോവുകയുണ്ടായി. പ്രിൻസിപ്പളിനോട് ആലോചിച്ച് ഞാൻ അവർ യൂണിവേഴ്സിറ്റി വൈസ് ചാൻസലർക്കും രജിസ്ട്രർക്കും ഒരു അണ്ടർടേക്കിംഗ് കൊടുത്തു. നിർമ്മാണ പ്രവർത്തനങ്ങൾ തുടങ്ങാമെന്നും ആവശ്യമായ കോളേജിൻ്റെ ഇൻഫ്രാസ്ട്രക്ചർ ചെയ്യാമെന്നും ഉറപ്പ് നൽകിയതിനു ശേഷമാണ് അവർ അഫിലിയേഷൻ പുതുക്കിയത്. എന്നാൽ ഇവിടെ ധാരാളം കോംപ്ലിക്കേഷൻസ് ലാൻഡ് ഡോക്യുമെൻസിലും പെർമിഷൻ കിട്ടുന്ന കാര്യങ്ങളുമുണ്ട്. ആ സമയത്ത് അന്നത്തെ പ്രസിഡൻറ്റ് തിരുമേനിയും അന്നത്തെ ജനറൽ സെക്രട്ടറി ആയിരുന്ന ജിജി മാത്യു സച്ചനും ട്രഷറായിരുന്ന ജേക്കബ് സാമുവൽ സാറും അന്ന് കമ്മിറ്റി അംഗങ്ങളായി റെപ്രസെൻ്റ് ചെയ്ത അലക്സ് കെ ചാക്കോ അച്ഛനും അതോടൊപ്പം ഡോക്ടർ ജോർജ് മാത്യു സാറും ഒക്കെ വളരെയധികം പിന്തുണ നൽകുകയും ബലപ്പെടുത്തുകയും ചെയ്തു. നിർമ്മാണ പ്രവർത്തനങ്ങൾ താല്പര്യമുള്ള ഒരു വ്യക്തിയല്ല ഞാൻ, എന്നാൽ അത് ആവശ്യമാണെന്ന് വന്ന് സഭ എന്നോട് ആവശ്യപ്പെട്ടപ്പോൾ ഗവർണിംഗ് ബോർഡും മാനേജിംഗ് കമ്മിറ്റിയും പാസ്സാക്കി ഇവിടുത്തെ എല്ലാ പരിമിതികളും അറിഞ്ഞുകൊണ്ട് തന്നെ ഇത് ഉടനെ പണിയണമെന്ന് ആവശ്യപ്പെടുകയാണ് ചെയ്തത്. അതനുസരിച്ച് എല്ലാ റിസ്കുകളും എല്ലാ പരിമിതികളും നിലനിൽക്കെ നിർമ്മാണം തുടങ്ങുകയായിരുന്നു. നമുക്ക് ആ നിർമ്മാണ പ്രവർത്തനങ്ങൾക്ക് മുന്നോട്ട് കൊണ്ടുപോകാൻ കഴിഞ്ഞ ഒക്ടോബർ വരെയൊക്കെ സെപ്റ്റംബർ വരെയും ജിജി അച്ഛൻ്റെയും ആ ടീം ആ വലിയ സംഘത്തിൻ്റെ ചുമതലക്കാരുടെ വലിയ പിന്തുണയുണ്ടായിരുന്നു. അതേ തുടർന്ന് ബഹുമാനപ്പെട്ട AB ജോഷു അച്ഛനും അതുപോലെ ഡോക്ടർ AB തോമസ് വാരിക്കാടും പിന്നീട് ഈ നമ്മളെ കമ്മിറ്റിയിൽ റെപ്രസെൻ്റ് ചെയ്യുന്ന മാനേജിംഗ് കമ്മിറ്റിയുടെ ജോർജ് കെ നൈനൻ സാറും അനീകോശി മാഡവും ഒക്കെ പതിവായി വരികയും ഇവരെല്ലാം തന്നെ പ്രവർത്തിക്കുവാൻ സുവിശേഷ പ്രസംഗ സംഘത്തിൻ്റെ ഭാഗത്തു നിന്ന് ആവശ്യമായ ധൈര്യവും സ്നേഹവും പ്രയാസഘട്ടങ്ങൾ വരുമ്പോൾ ആവശ്യമായ പിന്തുണയും നൽകി ഇതുവരെയും നടത്തി. നമുക്ക് പറയുവാനായിട്ടുള്ളത് ധൈര്യപൂർവ്വം കർത്താവിൻ്റെ വാക്കിന് നമ്മൾ എന്ത് വലയിറക്കിയാലും
അവൻ നമ്മുടെ കൂടെ നിന്ന് നമ്മളെ സഹായിക്കും. അതുകൊണ്ട് നമുക്ക് കൃത്യമായി നല്ലൊരു കോൺട്രാക്ടർ ടീമിനെ ലഭിച്ചു. അത് ഒരു 50 ഇടത്തെങ്കിലും ഈ ടീം നമ്മൾ അന്വേഷിച്ചതിന് ശേഷമാണ് ഈ ടീമിനെ ഫൈനലൈസ് ചെയ്തത്. ജെ ജെ കൺസ്ട്രക്ഷൻസ് ജോസഫ് ജോർജ് സാറിൻ്റെ നേതൃത്വത്തിലുള്ള ടീം അന്വേഷിച്ചപ്പോൾ നമ്മുടെ സെൻറ് സ്റ്റീഫൻസ് മാർത്തോമ ചേർച്ച് ബിൽഡിംഗ് അവരാണ് പണിതത്. അവിടെയുള്ള അച്ഛനെ വിളിച്ചു. അച്ഛൻ അവിടുത്തെ പ്രായമുള്ള ഈ പള്ളി പണിയുന്ന സമയത്തൊക്കെ വളരെ നേതൃത്വം നൽകിയവരെ റെഫർ ചെയ്തു. അവർ ചോദിച്ചപ്പോൾ പറഞ്ഞു, സെൻറ് പേഴ്സൻറ്റ് നിങ്ങൾക്കവരെ ഡിപ്പെൻഡ് ചെയ്യാം. പിന്നീട് നമ്മുടെ ജാലഹള്ളി മർത്തമ പള്ളി ഇപ്പോൾ പണിയുന്നത്, എബനേസർ മർത്തമ പള്ളി നിർമ്മിക്കുന്നതും പ്രിയപ്പെട്ട JJ കൺസ്ട്രക്ഷൻ കമ്പനിയാണ്. അവർ ഇന്ത്യയുടെ എല്ലാ ഭാഗങ്ങളിലും വലിയ പ്രോജക്ട്സുകൾ ചെയ്യുന്നവരാണ്. എന്നാൽ ഈ അവരെ സംബന്ധിച്ച് ഇതൊരു ചെറിയ പ്രോജക്റ്റാണ്. എന്നാൽ അവരുടെ ചിട്ടയായ ഡിസിപ്ലിൻഡ് വേ ഓഫ് കൺസ്ട്രക്ഷൻ, അതുമാത്രമല്ല ഈ ക്യാമ്പസിൽ ഇത്രയും പെൺകുട്ടികൾ 1400 പേര്, പ്രത്യേകിച്ച് കൂടുതലും പെൺകുട്ടികളൊക്കെ താമസിക്കുന്നതാണ്. ലേബർ ഷെഡ് നമ്മുടെ പാർക്കിംഗ് ലോട്ടിലാണ്. ഈ ദിവസം വരെയും അവരുടെ ടീമിങ്ങിൽ നിന്ന് 50, 60, 70 പേര് ഇവിടെ താമസിക്കുന്നുണ്ട്. ഒരു പ്രയാസമുണ്ടായിട്ടില്ല. എപ്പോഴും 2 ആഴ്ച കൂടുമ്പോൾ ഇതിൻ്റെ മെയിൻ കോൺട്രാക്ടർ ഇവിടെ വരും, എല്ലാം നോക്കിക്കാണും, ആവശ്യമായ നിർദ്ദേശം നൽകും. ആ സാറിൻ്റെ നിർദ്ദേശം അനുസരിച്ച് വാസു സാർ, എ വെരി നൈസ് പേഴ്സൺ, ജെൻറ്റിൽമാൻ, വന്നെല്ലാം ഭംഗിയായി ചെയ്യും. ഇവിടെ ഫുൾ ടൈം 2 എഞ്ചിനീയേഴ്സിനെ അവർ ഇവിടെ ആക്കി, ശക്തിവേലും ഒരു അജിത്തും. അവർ 24 hours ഈ കാര്യങ്ങളെല്ലാം ചിട്ടയായി, എഞ്ചിനീയറിംഗ് കാര്യങ്ങളിൽ ഒരു വിട്ടുവീഴ്ചയുമില്ലാതെ, എവറിഥിങ് വാസ് ഡൺ മെറ്റിക്കുലസ്ലി. അതുകൊണ്ട് ആ തരത്തിൽ ഓരോ കാര്യങ്ങളിലും എന്തെങ്കിലും ഒരു പിഴവ് വരികയാണെങ്കിൽ തിരുത്തി തരണമെന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഇമ്മീഡിയറ്റ്ലി അവരത് മാറ്റും. വെള്ളം ക്യൂറിംഗ് ഒക്കെ വളരെ ശ്രദ്ധയോടെ, അവരുടെ സ്റ്റാൻഡേർഡ് വിട്ട് ഒരു കാര്യവും അവർ ചെയ്യില്ല. പക്ഷേ ഏറ്റവും നല്ല കൊട്ടേഷൻ, ഡീസൻ്റായിട്ടുള്ള ബില്ലിങ് റണ്ണിങ് ബില്ലൊക്കെ ചെയ്യുന്ന കാര്യങ്ങൾ, അങ്ങനെ ഒറ്റ വർഷം കൊണ്ട് വി ആർ ഇൻ എഗ്രിമെൻറ്റ് ഫോർ 18 months. പക്ഷേ അവരെന്നോട് പറഞ്ഞു ബൈ ജൂൺ മെയ് എൻഡ് ചെയ്തു തരാമച്ച. പക്ഷേ വെൻ ദേ ഹേർഡ് ദാറ്റ് വി ആർ മൂവിങ് ഔട്ട്, അവർ കോൺട്രാക്ടേഴ്സ് എല്ലാം അവരൊരുമിച്ച് വർക്ക് ചെയ്ത്, നോ അച്ഛൻ, വി വോണ്ട് ടു ഡു ഇറ്റ് ബിഫോർ യു ലീവ് ആൻഡ് വി വിൽ ഡു ഇറ്റ് ഫോർ യു എന്ന് പറഞ്ഞ് ചെയ്തു തന്നു. എൻ്റെ അങ്ങനെ ആ നല്ലൊരു ടീമിനെ കിട്ടിയത് വലിയ അനുഗ്രഹമാണ്. അരുണാചലം സാറായിരുന്നു ഇതിൻ്റെ ഗ്രൗണ്ട് ഫ്ലോറ് തൊട്ട് ഇവിടെ വരെയും പ്ലാൻ ചെയ്തത്. സോ വി യൂസ്ഡ് ഹിം, ഹീസ് അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ എക്സ്പെർട്ടൈസ്, ഹീസ് എ വെരി സീനിയർ കൺസൾട്ടൻറ്റ് എഞ്ചിനീയർ, സ്ട്രക്ചറൽ എഞ്ചിനീയർ, ആൻഡ് ഹീ വാസ് എവറിഥിങ്. എല്ലാ ഡീറ്റെയിൽസും അദ്ദേഹം ആണ് നോക്കിയത്. അതുകൊണ്ട് വി ഗോട്ട് ദൈവത്തിൻ്റെ കൃപയാൽ നല്ല ഒരു എഞ്ചിനീയറിംഗ് ഗ്രൂപ്പിനെ, കോൺട്രാക്ടിംഗ് ഗ്രൂപ്പിനെ, അലോങ് വിത്ത് അരുണാചലം സാർ. അവർക്ക് ഒത്തിരി പേരെ ഞാൻ പറയാൻ സമയമെടുക്കുന്നില്ല. അതുകൊണ്ടാണ് നമുക്ക് ഒരു പ്രയാസവും ഉണ്ടായില്ല. ആദ്യം പണിത ആളെ, നമ്മുടെ ഗ്രൗണ്ട് ഫ്ലോർ അല്ലെ ഈ ക്യാമ്പസിൽ പണിത എല്ലാം ചെയ്ത ആളെ വിളിച്ച് ശ്രമിച്ചതാണ് ഇത് പണിയിക്കാനായിട്ട് കൊട്ടേഷൻ. പക്ഷേ അദ്ദേഹം സബ്മിറ്റ് ചെയ്തില്ല, ഞങ്ങൾ അദ്ദേഹത്തിന് നൽകിയതാണ്. പക്ഷേ ധാരാളം പേര് കൊട്ടേഷൻ നൽകി, അതിൽ സഹായിച്ചവരുണ്ട്, ബിൽഡിംഗ് കമ്മിറ്റിയുണ്ട്, ഇതിന് മുൻപിൽ നിന്ന് ട്രഷററുകളുണ്ട്, ഒത്തിരി പേര് ഇതിന് സഹായിച്ചിട്ടുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് മനോഹരമായി ഇത് പൂർത്തീകരിച്ചു. എന്നാൽ ഇനിയും ബില്ല് അല്പം പേ ചെയ്യാനുണ്ട്. ഇവിടെ നമുക്ക് റിസോഴ്സസ് ഉണ്ട്, സഹായിച്ചവരൊക്കെ ഉണ്ട്. എല്ലാവരോടുമുള്ള നന്ദി അറിയിക്കുന്നു. റിപ്പോർട്ടെന്ന് പറയുമ്പോൾ എല്ലാം മുന്നോട്ടുള്ളത് സാധ്യതകൾ വളരെയുള്ള ഒരു ഒരു മിഷൻ ക്യാമ്പസാണ്. നമുക്ക് പണത്തിന് വേണ്ടിയല്ല, പക്ഷെ നമ്മളെ ഏൽപ്പിക്കുന്ന കാര്യങ്ങളിലുള്ള എക്സലൻസ്, വിശ്വസ്തത, ഫെയ്ത്ത്ഫുൾനെസ്, അത് ചെയ്യാൻ ശ്രമിക്കുമ്പോൾ ദൈവം കൂടിയുണ്ട്. അതിന് പറ്റിയ ലീഡർഷിപ്പ് മെത്രാപ്പൊലിത്ത തിരുമേനിയുടെ എപ്പോഴും ഒരു 3 മാസത്തിലൊരിക്കലെങ്കിലും കണ്ട് ഡീറ്റെയിൽസ് മിഷനിനെ കുറിച്ച് ചോദിക്കും, അഡ്വൈസസ് തരും. പ്രസിഡന്റ് തിരുമേനിമാരുടെ സ്നേഹം, കരുതൽ, അഡ്വൈസസ്, മർത്തോമ സുവിശേഷ സംഘത്തിൻ്റെ മാനേജിംഗ് കമ്മിറ്റിയുടെ സപ്പോർട്ട്, ഗവർണിംഗ് ബോർഡിൻ്റെ സപ്പോർട്ട്, കൺസ്ട്രക്ഷൻ കമ്മിറ്റിയുടെ സപ്പോർട്ട്, ഇവിടെയുള്ള എല്ലാവരുടെയും സപ്പോർട്ട്. അതുകൊണ്ട് അതാണ് ഈ കാണുന്നത്. റിപ്പോർട്ടായിട്ട് ഇതിൻ്റെ ഡീറ്റെയിൽഡായിട്ടുള്ള എല്ലാം പുറകാലെ ഗവൺമെൻറ് ബോർഡിലൊക്കെ പാസ്സാക്കിയതിന് ശേഷം വരും. നിങ്ങൾ കണ്ടല്ലോ, ഇതാണ് ഇതിൻ്റെ റിപ്പോർട്ട്. ദൈവം ഇവിടെയുള്ള കുഞ്ഞുങ്ങളെ അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. അവർ വളരെ
അധികം പരിമിതികൾക്കുള്ളിലാണ് ഈ വർഷങ്ങളിലൊക്കെ ചെയ്തത്. പണ്ടത്തെ പോലെയല്ല ഇപ്പോഴത്തെ കുഞ്ഞുങ്ങളുടെ സാധ്യതകൾ, സാഹചര്യങ്ങൾ. നിങ്ങൾക്കറിയാമോ 30-40 പേരാണ് ഇപ്പോൾ ഒരു ഹോസ്റ്റലിൻ്റെ ഒരു മുറിയിൽ ഈ ചൂടത്ത് മേലും താഴെയുള്ള കട്ടിലിൽ നമ്മളിങ്ങനെ പാക്ക് ചെയ്ത് റെയിൽവേ കമ്പാർട്ട്മെൻറ്റ് പോലെയാണ് എൻ്റെ കുഞ്ഞുങ്ങൾ താമസിക്കുന്നത്. എല്ലാം അവർ അഡ്ജസ്റ്റ് ചെയ്യുന്നു. പക്ഷേ അത് പറഞ്ഞുകൊണ്ട് നമുക്കവരെ അങ്ങനെ മുന്നോട്ട് കൊണ്ടുപോകുന്ന കാലമല്ല. മെസ് ഹോൾ വേണം, ഹോസ്റ്റൽ വേണം, നമ്മുടെ ഹോസ്പിറ്റൽ ഇമ്മീഡിയറ്റായിട്ട് ഈ ദേശത്തൊരു വിളക്കായി ഇന്ന് വരെയും തുടർന്നിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ അങ്ങനെ ഒരു സാധാരണ ഹോസ്പിറ്റലായി നിന്നാൽ പോരാ, നമുക്ക് അഭിമാനകരമായ ഒരു ഹോസ്പിറ്റലായി ഇത് വളരേണ്ടതായിട്ടുണ്ട്. അതിനുള്ള എല്ലാ സാധ്യതകളും ഇവിടെയുണ്ട്. എങ്ങും കൈനീട്ടേണ്ട കാര്യമില്ല. എവറിഥിങ് ഈസ് ഹിയർ. കർത്താവ് എല്ലാം ഒരുക്കി തന്ന തോട്ടമാണിത്. അതുകൊണ്ട് അതിന് ദൈവം സഹായിക്കട്ടെ. എല്ലാ തരത്തിലും സഹായിച്ചവരോടുള്ള സ്നേഹം, നന്ദി. ഞാൻ സമയം പോകുന്നതുകൊണ്ട് പറയാനാണെങ്കിൽ ഒത്തിരി പറയാനുണ്ട്. ഞാൻ അത് തന്നെയല്ല പറഞ്ഞാൽ അത് സങ്കടത്തിനൊക്കെ വിഷമത്തിലേക്ക് എനിക്ക് പോകും. അതുകൊണ്ട് ഞാൻ എൻ്റെ വാക്കുകൾ നിർത്തുകയാണ്. എല്ലാ തരത്തിലും ദൂരെയും ചാരിയും ഇരുന്ന് സപ്പോർട്ട് ചെയ്ത സഭാ കൗൺസിൽ അംഗങ്ങൾ, ഡയസിഷൻ കൗൺസിൽ അംഗങ്ങൾ, ഈ സഭയുടെ എല്ലാ അംഗങ്ങളോടും ഇന്ന് കടന്നു വന്ന എൻ്റെ പ്രിയപ്പെട്ട അച്ഛന്മാരുടെ സ്നേഹം, പ്രയാസങ്ങളൊക്കെ ഉണ്ടായപ്പോൾ ബലപ്പെടുത്തൽ എല്ലാം ഞാൻ ഈ സമയത്ത് ഓർക്കുന്നു. ദൈവം ചെയ്ത ഉപകാരങ്ങൾക്ക് നന്ദി അർപ്പിക്കുന്നു. തുടർന്നും ഏറ്റവും ശ്രേഷ്ഠമായ നിലയിൽ ഈ സ്ഥാപനങ്ങൾ, നമ്മുടെ മിഷൻ, നമ്മളുടെ സുവിശേഷ വേല, ഇതൊരു വലിയ സുവിശേഷ വേലയാണ്. ഇതിനെ കോളേജിനെ സുവിശേഷ വേല അല്ലാതെ കാണരുത്. 240 സാധാരണ കുടുംബങ്ങളിൽ നിന്നുള്ള കുഞ്ഞുങ്ങൾ വന്ന് ദൈവത്തിൽ ആശ്രയിച്ച് നല്ല സ്വഭാവത്തോടുകൂടി മൂല്യം, ക്രിസ്തീയ മൂല്യം സൂക്ഷിച്ച്, മാർത്തോമാ സഭയുടെ ആ പാരമ്പര്യങ്ങളൊക്കെ സൂക്ഷിച്ച് പഠിച്ചിറങ്ങി ഇവിടുന്ന് പോകുമ്പോൾ അതിൽ പരം വലിയൊരു ശുശ്രൂഷ, പല ശുശ്രൂഷകളോടൊപ്പം ഇല്ല, ഇതൊരു പ്രധാനപ്പെട്ട ശുശ്രൂഷയാണ്. അവരിലൂടെ അവരും അവരുടെ കുടുംബങ്ങളും, അവർ വിവാഹിതരായി ചെല്ലുന്ന കുടുംബങ്ങളും, അവരുടെ ഇടവകകളും, അവരുടെ ദേശവും അനുഗ്രഹിക്കപ്പെടുകയാണ്. അതുകൊണ്ട് ഇതൊരു വലിയ മിനിസ്ട്രിയാണ്. എത്രയും വേഗം ഇതിൻ്റെ കപ്പാസിറ്റി, ഇതിൻ്റെ ഒരു എൻഹാൻസ്മെൻ്റ് ഓഫ് സീറ്റ്സ് നടക്കണം. കൂടുതൽ ആളുകൾ വന്ന് പഠിക്കണം. നമ്മുടെ എല്ലാ പ്രയാസങ്ങളും, സാമ്പത്തിക ബുദ്ധിമുട്ടുകളൊക്കെ മാറും. ഇതൊരു വലിയ ബ്ലെസ്സിങ്ങായി ഇന്ന് വരെ തുടർന്നതുപോലെ തുടർന്നും തുടരും. മുൻകാലങ്ങളിൽ പ്രവർത്തിച്ച എല്ലാ ഡയറക്ടർ അച്ഛന്മാർ, മിഷണറി അച്ഛന്മാർ, അസിസ്റ്റന്റ് മിഷണറി അച്ഛന്മാർ, കമ്മിറ്റി അംഗങ്ങൾ, ഇവിടുത്തെ പ്രവർത്തകർ, ഈ ക്യാമ്പസ് 200 സ്റ്റാഫുണ്ട്. എല്ലാവരും ഒത്തുചേർന്ന് പ്രവർത്തിക്കുമ്പോൾ ദൈവനാമം മഹിമപ്പെടും, നമ്മുടെ എല്ലാ പ്രവർത്തനങ്ങളും മഹിമപ്പെടും. ഇതിൽ ഈ ഹോസ്കോട്ടെ മിഷനിൽ കർത്താവിൻ്റെ വേലയിൽ ഇല്ലാത്ത ഒരു വേലയും ഇവിടെയില്ല. അതെല്ലാം കർത്താവിൻ്റെ വേലയാണ്. കർത്താവിൻ്റെ രാജ്യത്തിൻ്റെ എക്സ്റ്റൻഷന് വേണ്ടി നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും ചേർന്ന് പ്രവർത്തിക്കാം. ഒരു പ്രാവശ്യം കൂടെ ഇവിടെ 2 ടേബിൾ ശുശ്രൂഷ ചെയ്യാൻ എനിക്ക് അനുവാദം നൽകിയ അഭിവന്യ സിനഡിനോടും മെത്രപ്പൊലിത്ത തിരുമേനിമാരോടും എന്നെ സഹായിച്ച സുവിശേഷ പ്രസംഗത്തിന് എല്ലാവരോടുമുള്ള നന്ദി അറിയിച്ചുകൊണ്ട് ഞാൻ ഇതിനകത്ത് അത്യാവശ്യം കോളേജിൻ്റെ എല്ലാ കാര്യങ്ങളുമുണ്ട്. കണക്കുകൾ മാത്രം, അല്ലെങ്കിൽ ഈ കൺസ്ട്രക്ഷൻ്റെ എല്ലാ ഡീറ്റെയിൽസും ഇല്ലെന്നേ ഉള്ളൂ. അത് പുറകാലെ എല്ലാം തരും. ദൈവം നമ്മളെ അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ഈ അവസരം തന്നതിനുള്ള നന്ദി. താങ്ക് യു സോ മച്ച്. That's the hard work, dedication and milestone in bringing the vision to life. Thank you, Achin, for the construction report. It is an honor and privilege to have with us today a distinguished leader whose guidance and wisdom have enriched our community in profound ways. As we gather to mark this significant milestone in the history of our institution, we are delighted to have His Lordship Right Reverend Dr. Isaac Mar Philoxenos Episcopa, esteemed President of the Marthoma Evangelistic Association, HMMC Governing Board President, Diocesan Bishop of Trivandrum Kollam Diocese. This is Thirumeni's first visit to Hoskote Mission after taking the charge as MTEA President. I request Thirumeni for the presidential address. His Grace the Most Reverend Dr. Theodosius Marthoma Metropolitan, Right Reverend Dr. Gregorios Mar Stephanos Episcopa Thirumeni, Very Reverend Dr. Shambi Thomas, the General Secretary of the Marthoma Church, Reverend Emity Marvin, the General Secretary of Marthoma Evangelistic Association, Reverend A.B.T. Joshua, and all the Achans who are participating in this program,
the office bearers of Marthama Evangelistic Association, the managing committee members, and the local advisory committee chairperson, Dr. Jacob Thomas Sachin, and the whole team, and all those who are gathered here, especially the guests, and the faculty members of Hoskote Mission Institute of Nursing, the students and well-wishers. Greetings to all of you in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. It's a memorable event in the history of Hoskote Mission, as we dedicated the newly constructed academic block of Hoskote Mission Institute of Nursing. It was a long cherished dream, as it was mentioned in the report. In 2013, when the first floor was vacated, that we were planning to have the next floors completed at the earliest. But it took more than 9 years, or 9 to 10 years, to make it happen. Thank God for the wonderful ways which God has guided the Marthama Evangelistic Association and the Hoskote Mission in achieving this long-cherished dream. At the outset, I want to appreciate all those who are work very hard to make it possible. A word about our director, Reverend Jinson K. Mathi, the hard work, the commitment, and his concerted efforts in making it possible. And the principal, Professor Mrs. Shani Mathi, and her excellent way of handling the whole institute and making everyone feel at home, especially the faculty and the students, to work together. The local advisory committee, as a team, they were behind it, and the management that helped in many ways, especially in making it possible. When I see the new building, it is God's doing. It is marvelous in our eyes. Let us thank God for God's abundant mercy that we have experienced, especially at this place, at Hoskote, as we celebrated the Platinum Jubilee, the 75th year of the mission, and as a monument to remember the great work that has been initiated by the Achans at that time, Reverend A.C. Zachariah, followed by Reverend E.J. George and Reverend P.V. Philip Pachan and others, along with the members of city parishes, of course, Bangalore Marthama parish, the city main parish, was instrumental in the initial stage. Later, other parishes also joined, and they all are part and parcel of Hoskote Mission, and they own this place and this land and this program. So thank God for the wonderful ways by which God has guided throughout the years in making this place a place of excellence in nursing education. Church always prioritizes its mission. Through reaching out to the unreached, and that was the mission that church was emphasizing at every time when we reach out to help the people to come up
in the educational field or in the health sector. Here we have various mission fields, and enabling our members as well as making the kingdom of God expanded to other places. The church was very much interested in having either education institutions at different places, at least basic education programs or health care programs through hospitals. This is sharing the love of Christ. And through our service, we are sharing the love that God has given us through Jesus Christ. And we always take it a priority as caring community, caring the people who are in need. Therefore, as we dedicated this building, I am sure that all those who are learning here will be well equipped to be care givers as health workers at different fields. And that is the prime responsibility that we have. How to give affordable health care is something that comes to our mind. Earlier, Hoscott was a little away from the city, the outskirts of the city, we used to say. But now it is within the city limit and it has progressed very well. And at this situation, how to give affordable health care and how to make our presence more meaningful, especially in equipping the healthcare workers or healthcare givers through our programs. Today, as developing nations, many nations face an ethical issue, especially when we say that India is a developing nation, and always we say that all qualified professionals or caregivers are leaving the country for better prospects. Can there be a modest approach to retain the qualified caregivers in order to provide quality service to people who are in need? So this is the question that comes to our mind when we dedicate this building, especially for equipping our caregivers to be better providers for the betterment of humanity. Yes, our shared vocation to make the mission of Christ meaningful through the healing ministry and the ministry of reconciliation in this world. At this time, I congratulate everyone who contributed very much for this new building and appreciate the parishes in Bangalore for their commitment and their partnering in the mission through Hoscott Mission and especially the Mission Institute of Nursing, and all those who are helping in many ways, especially the construction committee, to improve the well-being of the people with the good facility that has been provided. As I mentioned, that JJ Constructors, Sir Joseph John, has done a good work, and everyone should appreciate that. At this time, I congratulate everyone who is present here. Let us work together. May our labor bear fruits 30-fold, 60-fold, and 100-fold, and God's name be glorified through whatever we do, especially here in Hoscote, for the betterment of the community. With these words, I thank God
for making it possible for all of us to come together, especially our metropolitan, to lead the service, Gregorius Thiruveni, to participate, and all the urchins, and all the members of the city parishes, and all the well-wishers of Hoscott Mission Institute of Nursing. Wish you all the best. May God bless us. Thank you very much. May God's name be glorified. Thank you, Thiruveni, for enlightening our minds with words of wisdom. As a token of love and gratitude from Hoscott Mission Institute of Nursing, I request Hoscott Mission and Medical Center LAC Chairman, Reverend Dr. Jacob E. Thomas, to honor Thiruveni with a memento. Thank you, Thiruveni. Thank you, Achin. We are about to be treated to a special musical performance by a talented individual whose voice has the power to captivate and inspire. I would like to invite Ms. Serene Ann Jensen, daughter of Reverend Jensen K. Matthew, for a special song. Thank you.
What a mesmerizing voice. You lifted us with your voice. Thank you, dear Cyril. Once again, a big hand. Lord the Almighty has been gracious enough to bless us with the 22nd Mar Thoma Metropolitan, His Grace, the Most Reverend Dr. Theodosius Mar Thoma Metropolitan. Tirumeni's association with Hoskote Mission has a history of more than four decades. Hoskote Mission Institute of Nursing first lamp lighting ceremony in 1997 was presided by Metropolitan Tirumeni. It is a great honor to have Tirumeni with us today. Let us all open our hearts and mind to receive his words of wisdom, inspiration and guidance. I humbly request Tirumeni to bless the gathering with his inaugural address. Respected Tirumenis, revered clergy, all the respected guests on and off the dais, all the friends gathered over here, a very good afternoon. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. With hearts brimming with gratitude and reverence, we gather here today to mark a significant milestone in the illustrious history of Hoskote Mission Medical Center and the College of Nursing. Dating back to its inception in 1947, this mission was established with a fervent purpose to disseminate the transformative message of Jesus Christ, our Lord and Savior, to the farthest reach of Hoskote and beyond. The Hoskote Mission has grown from humble beginnings into a multifaceted hub encompassing spiritual, physical, educational, and healthcare programs, touching the lives of thousands of people. On this great occasion, let us extend our heartfelt gratitude and praise God for the visionary pioneers of this mission. Particularly, I remember Dr. Alexander Mathamma Valley Metropolitan, followed by Dr. Philippos Makrosostom, whose unwavering dedication and sacrificial service laid the foundation for what we witness today. Through divine guidance, numerous inspired individuals carried out the gospel to the unreached corners of Hoskote and surrounding areas. I remember at this time that Hoskote was a suburb of Bangalore at that time, and therefore Hoskote itself was a very remote area. But now, Hoskote has become a center of various institutions where people throng to gathered together. And we have now reached out to various states of India. The fruits of their labor, sown under the scorching sun, now provide shade and comfort. As we reflect on the journey from the small beginnings to his present stature, let us honor and remember all those who contributed tirelessly to the success of this mission. Subsequently, the oversight of the Hoskote Mission was entrusted to the Mathamma Evangelistic Association, which continues to offer steadfast support and guidance in all endeavors. Beyond the proclamation of the gospel, the mission's scope encompasses a spectrum of compassionate initiatives, including a hospital, a destitute home, a nursing college and hostel, educational care projects for village children, a dialysis unit,
and an HIV and AIDS counseling center. In between, we also had a leprosy rehabilitation center. I do not forget that. Today, as we comrade the journey thus far, let us recommit ourselves to the nobler cause of serving humanity and advancing the kingdom of God in our midst. This day marks a significant milestone as we profoundly inaugurate a multi-story building for our nursing college. This impressive facility is equipped with all the essential amenities required for a premier educational institution, including a seminar hall, a well-stocked library, full-equipped labs, technologically advanced classrooms, administrative offices, the principal's suite, staff hall seamlessly accessible via lift services. With this comprehensive infrastructure, I am confident that our nursing college will deliver excellence in education, nurturing the next generation of skilled and compassionate healthcare professionals. I extend my heartfelt appreciation to the Mathama Evangelistic Association, MTEA, the Diocese of Chennai, Bangalore, and the Hoscott Mission for their unwavering support and commitment in realizing this long-awaited endeavor for our mission. A special commendation is due to Reverend Jinson Matthew, the director of the mission and the office bearers, whose dedicated and tireless leadership has been instrumental in bringing this project to fruition. Let's put our hands together to appreciate him. I do appreciate him for his commitment on behalf of the Mathama Church as well. Additionally, I extend my congratulations to the Local Advisory Committee, the LAC, or the Hoscott Mission, the principal, faculty, and students of our nursing college for their invaluable contributions and unwavering dedication throughout this journey. Together, we stand to uphold the highest standards of education and service, making a meaningful impact in the lives of individuals and communities we serve. Nursing care is not a profession, but a service. This is one of the noble services in the world. It stands as a beacon of compassion, skill, and dedication within the healthcare landscape. Nurses, often regarded as the heart and soul of healthcare, play a multifaceted role in promoting and restoring health, providing comfort, and advocating for patients' well-being. They are the frontline caregivers, tirelessly attending to the physical, emotional, and psychological needs of individuals across the lifespan. During the COVID-19 pandemic, healthcare providers, especially nurses, played an indispensable role as frontline warriors, providing essential care, compassion, and expertise to those affected by the virus. We all know that very vividly. Risking their lives, they served tirelessly in various capacities, from administering treatments and monitoring patients' conditions to offering emotional support to both patients and their families. Dear nursing students, your dedication, resilience, and unwavering commitment to patient care will be instrumental in mitigating the impact of the crisis and saving countless lives. Please remember that while people may forget your names, that often happens,
they will never forget how you made them feel. There's a Malayalam novel written by the well-known novelist and writer Mr. Benny Johnson, commonly known as Benjamin, based on the life story of a Malayali nurse, Mariamma, who has done brave and courageous global travel in the 1940s. Name of the book is Nishabda Sanjarangal. ഇന്നത്തെ പോലെ യാത്രാ സംവിധാനങ്ങളും വാർത്താവിനിമയ സംവിധാനങ്ങളും ഇല്ലായിരുന്ന ഒരു കാലത്ത് കുടിയേറ്റത്തിൽ നിന്നും കുടുംബത്തെ രക്ഷിക്കുവാൻ കടൽ കടന്ന മറിയാമ്മ എന്ന നേഴ്സിൻ്റെ സഞ്ചാരപാത തേടി അവിടെ നാലാം തലമുറ നടത്തുന്ന അന്വേഷണമാണ് നിശബ്ദ സഞ്ചാരങ്ങൾ എന്ന പുസ്തകം. ഒച്ചയും ബഹളവും ആരവാരങ്ങളുമില്ലാതെ പുരുഷന് മുമ്പേ ആഗോള സഞ്ചാരം ആരംഭിച്ചതായുള്ള മലയാളി നേഴ്സുമാരുടെ ലോക ജീവിതം ആവിഷ്കരിക്കുന്നതായുള്ള ഒരു നോവൽ കൂടിയാണ് ഇത്. ദിസ് ഹൈലൈറ്റ്സ് ദി പിവറ്റൽ റോൾ പ്ലേഡ് ബൈ ദി നേഴ്സിംഗ് കമ്മ്യൂണിറ്റി ഇൻ അപ്ലിഫ്റ്റിംഗ് ആ ലാൻഡ് ഫ്രം പോവേർട്ടി ആൻഡ് സ്റ്റാഗ്നേഷൻ. നേഴ്സസ് ഫ്രം ആ ലാൻഡ് എംബോഡി എ പയനറിംഗ് സ്പിരിറ്റ്സ് ദാറ്റ് ട്രാൻസെൻഡ്സ് ബോർഡേഴ്സ്, empowering communities globally. Long before their male counterparts embarked on international journeys, these courageous women ventured far and wide, leaving an indelible mark on distant lands while steadfastly supporting their families back home. Their contributions extend beyond hospital walls, profoundly impacting the economic prosperity of our land. Ecclesiastically also, I should admit, it was the migrated people that sowed the seeds of diaspora communities worldwide, fostering the growth of parishes and dioceses beyond India's borders. Like migrant birds, these resilient caregivers forged paths of opportunity and property, enriching both their lives and the communities they served. Dear friends, within the framework of nursing education, nursing colleges serve as nurturing grounds where aspiring nurses acquire the knowledge, skills, the values that are essential for their profession. These institutions instill in their student a deep sense of ethical responsibility, cultural sensitivity, and lifelong learning, preparing them to navigate the complexities of the modern healthcare with integrity and excellence. In essence, nursing colleges serve as catalysts for the elevation of the nursing service, nurturing compassionate and competent caregivers who uphold the highest standards of care and serve as advocates for health, equity, and social justice. Today, our hearts filled with joy and gratitude as we inaugurate a landmark achievement for Hoscote Mission and the Nursing College. It is a momentous occasion as we unveil this multi-storied building that stands as a testament to excellence in education and healthcare. As we look around this magnificent edifice, we see more than just brick and mortar. We see a learning environment for our students, students who are coming over here from the various states, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana, and the like.
Made our nursing college continue to thrive and make a meaningful difference in the lives of countless individuals and communities for the years to come. Any building, any group of buildings are constructed not for that year. They are all constructed to serve ages together. So, dear friends, in the name of the Triune God, the Father, Son, and the Holy Spirit, I hereby declare the Hoskoll Nursing College academic block inaugurated. Thank you. May God bless us all. Thank you, beloved Metropolitan Tirumeni, for motivating and encouraging us with your wisdom. It's indeed a matter of immense pride to have a missionary bishop serving as the Metropolitan of the Mar Thoma Church. I fondly recall an incident from my childhood when my father penned a mission report to the bishop, highlighting a believer who was ailing and requesting prayers on their behalf. 8 months later, when the bishop graced us with a visit to our mission field, Tirumeni inquired about the health of the believer by name. My father was taken aback by the bishop's remarkable memory and care, which truly underscores his dedication and commitment to the believers and the cause of evangelism in the mission field. As I mentioned before, the bishop unquestionably merits the title of the missionary metropolitan of the Mar Thoma Church. As a token of love and gratitude from Hoskoti Mission Institute of Nursing, I request our director, Reverend Jinson K. Matthew, to honor Tirumeni with a memento. Thank you, Tirumeni. Thank you, Achin. Today, we are blessed to have His Lordship, Right Reverend Dr. Gregorios Mar Stefanos Episcopa, serving as the Diocesan Bishop of the Chennai-Bangalore Diocese, who holds the position of Vice President on the Governing Board of Hoskoti Mission and Medical Center. Tirumeni is a well-renowned spiritual leader, a visionary, a good orator, and athletic, keen observer who continues to work round the clock and who utilizes every free time so as to make it productive. We are really blessed with Tirumeni's presence. We lovingly and prayerfully invite Tirumeni for the words of blessings. His Grace, the Most Reverend Dr. Theodosius Mar Thoma Metropolitan, Right Reverend Dr. Isaac Mar Felixinos Episcopal, Very Reverend Dr. Shambi Thomas Acham, Reverend Jinson K. Matthew Acham, Professor Shani E. Matthew, the principal of Nursing College, and all the Achans, especially the Sabha Secretary, respected ABT Maman Achan, Mar Thoma Evangelistic Association Secretary, respected ABK Joshua Achan, all the dignitaries on and off the dais, and all the members from different parishes of Mar Thoma Church,
in Bangalore and all the members of the governing board of Horscott Mission, the nursing students, I greet you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. It was a proudful moment for all the members of the Marthoma Church all over the world. The moment where the Metropolitan inaugurated the newly constructed building block of the nursing college. I really thank the Almighty God for the way in which He led and guided all the movements from the very beginning, from the inception of this building. And many people have tirelessly worked for forming this building in today's shape. I thank all of them for working tirelessly for having this building in today's shape. Especially, I thank the whole support of Marthoma Evangelistic Association and all the members of Bangalore parishes and the diocese. And I really thank all the Achans who supported this movement. And especially I thank the director of this institute, Horscott Mission Institute, Horscott Mission, Reverend Jinson Matthew Achan. Even though he has to go through different kinds of struggles, crises, critical moments, he continued his commitment, his dedication for forming this institute as one of the best institute, nursing institute in this city. I thank the principal too. She also struggled along with the director to bring our nursing institute with its excellence. And as we all coming up to this auditorium, I was very much marveled with the excellent finishing of the construction of this building. And this building itself
is beautiful, excellent, remarkable. And yesterday I was passing through all the classrooms and all the administrative blocks. I really praise the Almighty God for having this kind of an institute, this kind of marvelous building, to have a nursing college of the Mar Thoma Church. And I really thank. And we should all realize that it is not our power, our strength, our resources, but it is the grace of the Almighty God who walked behind everything, everything. And we should humble enough to recognize that we are only the instruments in the hands of the Almighty God. And today, as we stand here, we should also go back to the beginning of Horscott Mission. The Horscott Mission begins in the year 1947. That means the 77 years of existence. The Metropolitans, the Diocesan Episcopals, and all the archons who served in this diocese are the root cause for building up of our mission in this city. Now I call this Horscott is also a city, not of a rural place. And 77 years of existence. As we remembered the life of A.C. Zachariachan, the life of P.V. Philippachan, and many evangelists and all the archons, their life become fruitful as we inaugurated this academic block. And this academic block itself is a self-sufficient one. Everything is included in this one building itself. The classrooms, the meeting rooms, all the administrative blocks, everything is classrooms, everything is included in this one building itself. I thank the Almighty God. What for? It is for expanding the mission and the evangelism. The mission and evangelism, it is the main focus where the church is
pointing to the members of the society, members of the church itself. So we are all the part and parcel of the mission of the church and the evangelism of the church. Mother Teresa once said, "The poverty of the world is not the absence of food, but it is the absence of love." And here, this institute should be a beacon of light and love. And the students who are all studying, learning, and going out from this institute should always stand for releasing the pain of the other person, respecting the dignity of the other person, giving love, giving care, by which we will be able to touch the soul of another person. Thereby we will be able to release the pain and agony in which a person is going through. That is very much needed through nursing. I believe all the students who are studying here and going out from this institute will stand for touching of the soul of another person, thereby releasing the pain and the agony of another person. Thereby we will be expanding the mission and evangelism, that love one another, care one another, respect the dignity of the other person. Thereby we will be also participating in the mission of the church. May the Almighty God bless us all and continue to be the channel of love, care, respect the other person. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you, Thirumeni, for igniting our minds with your wisdom. As a token of love and gratitude, I request Assistant Missionary and Vicar of Hoskote Marthoma Church, Reverend Jinspi Koshi, to honor Thirumeni with the memento. Thank you, Thirumeni. Thank you, Achin. Music has no barriers. It is something that everyone can feel, everyone can understand, and definitely something everyone can enjoy. I would like to invite HMIN Choir for the special song. Thank you.
Thank you, dear students, for the wonderful and soothing song. We are delighted to announce two significant milestones in the journey of our esteemed college and mission. We take great pleasure in inaugurating the official website and domain of our college, making a significant step forward in our commitment to digital innovation and accessibility. I request Metropolitan Tirmeni to inaugurate website and domain of college. Thank you, Tirmeni. Kindly be seated. In addition to this exciting announcement, we are also excited to release the Platinum Jubilee Souvenir, a commemorative publication that celebrates the rich history, achievements, and contribution of our mission over the past 76 years. Let us all join in celebrating this milestone as we look forward to a future filled with continued growth, success, and excellence. In 1997, Metropolitan Tirmeni penned an article in the Souvenir released during the Golden Jubilee celebration of Hoskote Mission. I would like to quote few lines from the Souvenir. Tirmeni had highlighted 8 points. Mission is apostolic, Catholic, holy. Mission is one, open-ended, open to different cultures. Mission is Bible-centered and centripetal. Mission is worship of believers. Finally, mission belongs to God. Today, we are honored to have Tirmeni to unveil the souvenir commemorating the Platinum Jubilee of Hoskote Mission. This occasion is truly a privilege for all of us gathered here. Our assistant missionary, Reverend Jin Spikoshi Achin, was the main convener behind the Platinum Jubilee Souvenir. Now I request Achin to give a brief note on it. His Grace, the Most Reverend Dr. Theodosius Marthoma, Metropolitan Tirmeni, Right Reverend Dr. Isaac Ma Felixinos, Episcopal Tirmeni, Right Reverend Dr. Grigoris Mas Stephanos, Episcopal Tirmeni, Achans, dignitaries, and all who gathered here, a warm greetings to you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. It is immense pleasure and blessing to be a part of Hoskote Mission, which has a rich heritage in the Marthoma Church and throughout the world. This Platinum Jubilee Souvenir of Hoskote Mission cover the journey of Hoskote Mission family over the past 75 years. This souvenir is an attempt to compile a variety of insights from the mission history, mission activities, achievements, interviews, wishes, and various other articles. I feel humbly privileged to have interviewed the great legend, late Reverend E.J. Georgeson, who was a missionary with a strong zeal for Christ and to the Marthoma Church. I also had the honor of
conversing with Dr. Sophie Kochma and Ms. P.T. Mariamma, who were involved in the early days of mission activities. I thank all Tirumenis for their felicitatory note, well wishes, members of the editorial board, Director Achin, Chairman Achin, Principal of Nursing College, and a special word of appreciation to Mrs. Roshni Sunil, Ms. Supriya, Ms. Lina Biju, Ms. Kesia Achujon, who helped in editing and designing the souvenir. Now, I request His Grace, the Most Reverend Dr. Theodosius Martho Metropolitan Tirumeni, to release the Platinum Jubilee souvenir of Hoskote Mission, and I request Right Reverend Dr. Isaac Ma Felix Nus Sirimini to receive the first copy of souvenir. Thank you. Thank you, Achin. As we continue to celebrate this momentous occasion, it is time to showcase the extraordinary talents of our nursing students. Please join me in welcoming our talented nursing students onto the stage as they present a captivating choreography. Without further ado, let's give a warm round of applause to our nursing students as they take the stage to share their talent with us. Abounds in deepest waters. You saw
presence of my Savior. Thank you, dear students, for your extravagant performance. It's a great pleasure to have Sabha Secretary of Marthoma Church, Reverend A.B.T. Maman, in our midst. Achin is a man with great missionary zeal. I request Achin for the felicitatory note. Most respected Metropolitan of the Marthoma Church, beloved Felixinos Thirumeni and Stephanos Thirumeni, very Reverend Dr. Shambi Thomas Achin, dignitaries on and off the diocese, the principal, the director, the staff and students, my dear parents, my dear children, and all those who have gathered to witness this auspicious occasion. Greetings in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. What a joy and immense pleasure to witness this occasion and to see the varied developments of this host quarter mission we have witnessed today. On behalf of the Marthoma Church, I must congratulate and appreciate those who have worked behind to achieve this dream and to material this long cherished dream. See, when South Africa got independence, a massive celebration was arranged in the town. And Her Majesty the Queen Elizabeth was the chief guest. In the presence of Nelson Mandela, His Majesty commented like this: "This independence, and this is something short of a miracle." I just want to add to that. Yes, this is something short of a miracle. See, within the limitations and within the constraints of the this host court mission, the Marthoma Evangelics Association and the host court mission could achieve this massive and commendable achievement over the past few years. I think if my memory is correct, I am coming here after 25 years. See, what a pleasure to witness the very developments of this host court mission. See, there are many to offer felicitations, and I don't want to take much time, and Metropolitan has to leave to Kerala today itself. And once again, on behalf of the Marthoma Church, I congratulate and appreciate all those who have worked behind this to achieve this great achievement. And it's my hope, prayer and wish, let the varied activities of this host quarter mission center for the extension of the kingdom and the fulfillment of the kingdom and for the furtherance of and the glory of God in the days to come and forever and ever. Thank you very much, and God bless you. Thank you, Achin. As a token of love and gratitude from Host Quarter Mission Institute of Nursing, I request Professor Shani Matthew to honor Achin with the memento. We are blessed with Reverend A.B.K. Joshua, General Secretary of MTEA. Achin is prudent and polite in his association. Achin is also known for his organization caliber, which is being proved as the General Secretary of MTEA. I request Achin for the felicitatory note. Your Grace, the Marthoma Metropolitan, Thirumeni, Your Lordship, Dr. Isaac Mar Felixinos, Thirumeni, Dr. Gregorius Mar Stephanos Thirumeni, Sabha Secretary A.B.T. Maman, Vicar General, Reverend Dr. Shambi Thomas, Managing Committee members of MTEA,
governing board members, nursing school principal, teachers, students, friends and God's people gathered today. My greetings in the name of Jesus Christ. Host Court Mission Institute of Nursing College stands as a vital and prominently recognized service of Host Court Mission, a pioneering mission endeavor in Karnataka, guided by the leadership of Marthoma Evangelistic Association. The inauguration of the nursing college block signifies a significant milestone in its development. I offer gratitude to God for the establishment of this nursing college in 1996 alongside the Marthoma Mission Hospital. In addition to delivering healthcare to the needy and economically disadvantaged communities, this institution has consistently produced exceptional nurses, excelling in both practical skills and academic learning. Recognizing the necessity to create a conducive learning environment despite facing challenges, we all rejoice in the completion of this block. Today, with the dedication by His Grace, the Marthoma Metropolitan, in the presence of our esteemed Episcopal Thirumenis, we celebrate this blessing. Special commendation is due to Reverend Jensen K. Matthew for his leadership in overseeing this endeavor. Gratitude is also extended to Reverend Jins P. Goshi, Principal Professor Shani Matthew, Mission Board, Governing Board members, college staff, and all others who contributed in various capacities. The interest of the MTA for this mission field is seen by all who has gathered here in today's program, along with the president of the Marthoma Evangelist Association, Felix Nostirmini. Sangam Treasurer Dr. A.B. Thomas Varigant, Managing Committee members, Mr. George K. Naina and Mr. Sunny Goshi, and former General Secretary Reverend G.G. Matthews and Treasurer Mr. Jacob Samuel is participating in this program. May God's blessings continue to enrich the services and activities of Host Court Mission and Nursing College. On behalf of the Evangelistic Association under which Host Court Mission operates, I extend my sincere wishes and appreciation. May God bless us all abundantly. Thank you. Thank you, Achin. As a token of love and appreciation, I request Mr. Jacob Verghese, Treasurer of Host Court Mission, to honor Achin with a memento. Leadership is the capacity to translate vision into reality. We are happy to have such a wonderful leader, our LSC Chairman of HMNC and Vicar of Bangalore City Marthoma Church Primrose, our very own Reverend Dr. Jacob P. Thomas. I request Achin for the felicitatory note. Most
Respected Metropolitan Tirumeni, respected Felixnos Tirumeni, respected Stephanos Tirumeni, my dear adjuncts, principal, teachers and students of HMIN, dear evangelists, other members of the Hoskote family, members of the different churches from the Bangalore city, greetings in the loving name of Jesus Christ, our Lord and Savior. I'm extremely glad that Hoskote Mission has reached another important milestone in its history today. A long-time dream of HMIN to have a quality space for its regular academic programs is materialized today through the dedication of this wonderful building. We praise God for all who involved in it in small and big ways to make it a reality. Metropolitan Tirumeni has a special place in Tirumeni's heart, not only for this project, but for the whole Hoskote Mission. Tirumeni always encouraged us to achieve this goal at the earliest. I use this time to thank Tirumeni for Tirumeni's valuable prayers and especially for making out this time for the dedication service amidst Tirumeni's busy schedule. All our Tirumenis who were the MTEA presidents during the time of conception and execution of this project, Joachim Tirumeni, Barnabas Tirumeni, and now Felixnos Tirumeni, have encouraged us so much to venture into this project without having any doubt about its completion. Stephanos Tirumeni has climbed up all the four levels of the building many times and gave timely advices for the completion of this project. MTEA office bearers, including ABK Joshua Achin, former secretary G.G. Matthews Achin, and managing committee members, Hoskote board, governing board members, all have encouraged and supported this project. The role played by our director and missionary, Reverend Jinson K. Matthew, was the most crucial in achieving this goal in HMIN's history. Achin attended to all the daily needs related to the construction activities in a meticulous way. The assistant missionary, Reverend Jins P. Koshi, and the principal, Mrs. Shani Matthew, have supported Director Achin efficiently. I appreciate all three of them for their constant and persevering hard work. The construction subcommittee members, Mr. James Daniel, Mr. Thomas Matthew, Mr. Jacob Burgess, and Mr. Paul Kurian were always available in order to extend their expert opinions on different matters. We had a good contractor, as you know, all of the speakers mentioned here, a very committed architect and faithful supervisors all contributed substantially towards accomplishing this task. I remember the parents of the students who have diligently paid their fees on time. Members of the parish in the Bangalore city who gave interest-free loans and donations. The MTEA President Felixnos Tirumeni, office bearers, including Abhi Achin, MTEA Managing Committee members, and the Satna School for helping us arrange bank loan for the completion of this project. The nursing tutors and students who have labored hard for the past many days for arranging the classrooms, labs, and library in order. Finally, I would like to say that God has done a marvelous thing in the most beautiful manner in its most appropriate time. Praise be to God. I wish the HMIN all God's blessings as it moves on in its ministry to offer courses in quality nursing care. Let this institute ever shine as a beacon of hope for many youngsters from all over the country. God's blessings be on all of us. Thank you.
Thank you, Achin. Integrity, insight, and inclusiveness are the three essential qualities of leadership, which very much suits to Reverend Gigi Matthews, former MTA General Secretary. Achin's able leadership and guidance has been instrumental in the development of the nursing college. I request for the felicitatory note. His Grace, the Most Reverend Dr. Theodosius Marthoma Metropolitan, MDA President, beloved Felixinos Tirimeni, Ayushin Episcopa, beloved Stephanos Tirimeni, respected Achans, all honorable dignitaries on and off of the dais, first of all, greetings in the precious name of our Lord and Savior, Jesus Christ. It is indeed a great pleasure for me to be with you on this memorable day. Thanks for all, especially the governing board members and the principal, Director Jensen Achan, for your kind invitation to come here and participate this great function. As you know, Hoscote Mission is one of the prestigious mission of our church, especially Marthoma Evangelistic Association. We are proud of being a part of this great institution. This land is the place where God's signature is written. The Christian churches all over the world, and especially in the underdeveloped areas of India, is well acclaimed for the education and social activities undertaken by them. The Marthoma Church is doing its level best to carry out the educational and social activities efficiently and effectively. That is illustrate what the activities of Hoscote Mission, which is celebrating its Platinum Jubilee. Mission activities have been done here, which have been blessed by our beloved Metropolitans from time to time. Hoscote Mission gratefully remembers the services rendered, received from our late Metropolitans, Dr. Alexander Marthoma, Dr. Philippos Marcus Ostrom Tirimeni, and Dr. Joseph Marthoma. Nowadays, our beloved Metropolitan, Dr. Theodosius Marthoma, is steering the church with devoted vision. Praise God for the vision and hard works of our forefathers. Today is a memorable day for Hoscote Mission, especially our nursing college. A lifelong ambition of the college is blossom today. This construction work started here in a situation where it became very necessary to improve classrooms and other physical conditions related to the affiliation of the college. Now we reached from a deplorable condition to a high level. Praise God for all the manifold blessings that showered upon us. This is the only one nursing college of our church in outside Kerala. Many of our Marthoma families very hopefully looking forward this institution. The governing board took the decision to build the new building in the year 2022, but the construction work was started on January 2023. Many crises have to be faced during this period. Anyway, all its works were completed in a very short period of time. Special congratulations to the Director Jensen Achan, Reverend Jins P. Koshi Achan, and the members of the governing board for its successful completion in the midst of many obstacles and struggles. As the former General Secretary of the MDA, I am very happy with growth of this institution and give special appreciation to all, especially former managing committee members of Marthoma MDA and former governing board members, former President, Right Reverend Dr. Joseph Mar Barnabas Tirimeni, and office bearers. Praise and let us thank God for Almighty. Paranasaridhya Metadirikina Abhivandya, Felixinos Tirimenikum, General Secretarykum, Pudhiya Governing Board Angangalkum, E. Sthapanayude, Nanamukamaya Valarchakku, Valariyadhikam സാധ്യതകളുണ്ട്, വളരെയധികം വെല്ലുവിളികൾ നമ്മുടെ മുമ്പിലുണ്ട്. മെസ്സുകളും ഒരു പുതിയ ഹോസ്റ്റലും അടിയന്തര പ്രാധാന്യത്തോടു കൂടി നമുക്ക് പൂർത്തീകരിക്കേണ്ടതായിട്ടുണ്ട്.
കാറ്റും കോളും നിറഞ്ഞ പ്രക്ഷുബ്ധമായ അന്തരീക്ഷത്തിൻ്റെ നടുവിലും മുന്നോട്ട് ഉറച്ചു നിന്ന് സധൈര്യം മുൻപോട്ട് പോകുവാൻ ദൈവകൃപയിൽ ആശ്രയിച്ച് ഈ പദ്ധതികളൊക്കെ പൂർത്തീകരിച്ച് ഈ നാടിൻ്റെ നന്മയ്ക്ക് അനുഗ്രഹത്തിന് മുഖാന്തരമായി തീരുവാൻ സർവശക്തനായ ദൈവം അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. എല്ലാ ആശംസകളും ഈ സമയത്ത് അർപ്പിക്കുകയാണ്. ലെറ്റ് അസ് മൂവ് ഫോർവേഡ് ട്രസ്റ്റിംഗ് ഇൻ ഗോഡ്. മേ ഗോഡ് ബ്ലെസ് അസ് ഓൾ. താങ്ക് യു. Thank you, Achin. As a token of love and appreciation, I request Professor Sujata Ji to honor Achin with a memento. Now I request Achamayan Khoi for a special song. Thank you.
Thank you, dear students. Thank you, dear Roshni Sunil, for leading and guiding the choir wonderfully. Once again, a big hand for her. Today, we are honored to announce that a generous donation of 1 lakh rupees has been graciously contributed towards this noble cause from Mr. George K99, MTA member and GP member of Hoskote Mission and Medical Center, in remembrance of his father, late Mr. K.S. Nainan, who was also a member of MTA and GB member. I am pleased to inform you that this generous donation has been entrusted to the capable hands of our MTA account. Now, I request Dr. Ibi Thomas Varikard and Mr. George K.Nainan to kindly come forward and hand over this generous donation to our Director of HMMC, Reverend Jinson K. Matthew. Let's give a big round of applause. As we continue with our program, it is now to express our heartfelt gratitude and appreciation to someone whose dedication and leadership have truly made a difference in the growth and development of our esteemed institution. As I call upon, kindly come forward and receive our token of love. I request Reverend Dr. Jacob P. Thomas, LSC Chairman and Vicar of Marthoma Church, Pimbrose, to kindly give away our token of love. Mr. Jacob Samwell, former Treasurer of MTEA 2021-2023, your presence added joy and warmth to the ceremony. A big hand. Dr. A.B. Thomas Varikard, present treasurer of MTE, we are profoundly grateful for your exceptional contribution to our institution. Thank you, Achin. Now I request Very Reverend Dr. Shampi Thomas to give away our token of love. Mrs. O. Joy Kuti, the founder principal of HMIN, ma'am served as principal of HMIN from 1996 to 2001. Your leadership and vision has shaped the very foundation of our institution. A big round of applause to Mrs. Joy Kuti, ma'am. Founder principal of HMIN. Thank you, ma'am. Professor Christine Anilakumari D. Ma'am served as principal from 2008 to 2020, 12 years. She was principal advocate for our team with a bond vision and the strategy acumen to the ideas into reality, ensuring its alignment with core values of our institution. Thank you, Achin. Before we proceed further, it is essential to recognize and honor the dedicated individual whose hard work and commitment have brought our vision to life. Today, we have the privilege of acknowledging the contractor and workers who have tirelessly labored to construct our new nursing home. As I call upon the names, kindly come forward and receive our token of love. I request Metropolitan Tirmeni to give away the token of love. Mr. Arunachal, architect. Mr. Joseph George, contractor. Director CB. Mr.
project coordinator. Thank you, Tirumeni. Mr. Shaktivel M., site engineer. Mr. Marudamuth S., site supervisor. Mr. Ajit Kumar, site supervisor. Thank you, Tirumeni. Now I request His Lordship Right Reverend Dr. Isaac Mar Philipsonus Episcopa to give away the token of love. Mr. Magesh Koshi, Chief Electrician. Mr. Ranjini, Chief Carpenter. Mr. Jagadish, Chief Plumber. Mr. Shaji, sheet proof. Mr. Bablu, glass print. Now I request Evangelist Tara Tessin, Evangelist of Hoskote Mission, to give felicitatory note on behalf of all evangelists. Abhivandya Marthoma Metropolita Tirumeni, Suvishesha Prasanga Sangathinte President, Abhivandya Isaac Kumar Philoxenos Tirumeni, ചെന്നൈ ബാംഗ്ലൂർ ഭദ്രാസന അധ്യക്ഷൻ അഭിവന്ദ്യ ഗ്രിഗോറിയസ് മാർ സ്തേഫാനോസ് തിരുമേനി, മറ്റ് വേദിയിലായിരിക്കുന്ന വിശിഷ്ട അതിഥികളെ, വൈദികരെ, സുവിശേഷകരെ, സഹോദരി സഹോദരങ്ങളെ, 1947 ചില ഗണ്യവ്യക്തികൾ ദൈവസന്നിധിയിൽ പ്രാർത്ഥിച്ച് ആരംഭിച്ച ഹൊസ്കോട്ടെ മിഷൻ ഇന്ന് അത് വളർന്ന് പല മിഷൻ ഫീൽഡുകളായി നിരവധി വിശ്വാസികൾ സഭയോട് ചേർന്ന് ദൈവത്തെ പല സ്ഥലങ്ങളിലായി ആരാധിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നു. ഹൊസ്കോട്ടെ മിഷനെ ദൈവം തമ്പുരാൻ അതിശയകരമായി നടത്തിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നു. വളരെ പരിമിതമായ സാഹചര്യങ്ങളിൽ നിരവധി കുഞ്ഞുങ്ങൾ ഈ നേഴ്സിംഗ് കോളേജിൽ നിന്നും പഠനം പൂർത്തീകരിച്ച് ലോകത്തിൻ്റെ ഇതര സ്ഥാനങ്ങളിൽ പ്രവർത്തിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നു. ഹൊസ്കോട്ടെ നേഴ്സിംഗ് കോളേജിൽ പഠിച്ചു എന്ന് അഭിമാനത്തോടുകൂടി പറയുന്ന സഹോദരികൾ, വളരെ നാളത്തെ പ്രാർത്ഥനയും ആഗ്രഹവുമായിരുന്നു നേഴ്സിംഗ് കോളേജിൻ കെട്ടിടത്തിൻ്റെ നിർമ്മാണം. 5 അപ്പവും 2 മീനും കൊണ്ട്
5000-ൽ പരം ആളുകളെ പോഷിപ്പിച്ച ദൈവം തമ്പുരാൻ. സാമ്പത്തികമായി വളരെ പ്രയാസങ്ങൾ അനുഭവിക്കുന്ന ഈ സമയത്ത് മനോഹരമായ ഒരു കെട്ടിടം പണിത് പൂർത്തീകരിക്കുവാൻ ദൈവം കൃപ ചെയ്തു. ഇതിൻ്റെ പിന്നിൽ പ്രവർത്തിച്ച എല്ലാവരെയും അഭിനന്ദിക്കുന്നു. നിരവധി പേർ പ്രാർത്ഥനയിലും സാമ്പത്തികമായും വളരെ കഠിനാധ്വാനം ചെയ്ത നിരവധി പേരുണ്ട്. എല്ലാവരെയും അഭിനന്ദിക്കുന്നു. ദൈവം തമ്പുരാൻ എല്ലാവരെയും അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പ്രത്യേകിച്ച് ഈ സ്ഥാപനത്തിൻ്റെ ഡയറക്ടറായി പ്രവർത്തിക്കുന്ന റെവറൻഡ് ജിൻസൺ കെ മാത്യു രാപകലില്ലാതെ ഇതിനുവേണ്ടി അധ്വാനിച്ചു. ശാരീരികമായും മാനസികമായും പല പ്രയാസങ്ങൾ നേരിടേണ്ടി വന്നപ്പോഴും ദൈവകൃപയിൽ ആശ്രയിച്ചുകൊണ്ട് പണി പൂർത്തീകരിച്ചു. ദൈവം അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ഈ സ്ഥാപനം സഭയ്ക്കും സമൂഹത്തിനും അനുഗ്രഹമായി തീരട്ടെ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുകയും ദേവനഗളി സെൻറ്റർ സുവിശേഷകരുടെ പേരിലുള്ള ആശംസകൾ അറിയിക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. Thank you, sir. Now I request Jinspi Koshi Achin for the felicitatory note. Respected Sirmanis, Achins, dignitaries and all who gathered here, greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. I am very happy to be the part of Hoskote Mission, especially Nursing College, for the last 3 years, along with Jinsen K. Matthew Achin, Professor Shani Matthew, faculty, staff and students, as the assistant missionary of Hoskote Mission. I praise God and thank God Almighty for His everlasting blessings showered upon for the completion of new academic block of Nursing College under Hoskote Mission. The present Nursing College started in 1996, named as Marthoma Medical Mission Institute of Nursing with 26 students. After 28 years, now it flourished as a big institution with the capacity of 231 students. I wish this institution be a good model for build a healthy community in the society as well as in the church. On behalf of Hoskote Marthoma Church as well as Hoskote Marthoma Mission, I wish all goodness to the management, director, principal, faculty members, former directors, assistant missionaries, principals, staffs, students, and their parents, and all who made this event a memorable one. Thank you. Thank you, Achin. We are happy to have Dr. Sakalin Mohammed, Marthoma Mission Hospital doctor in our midst. I request, sir, for the felicitatory note. A very good evening to all the respected elders and my dear brothers and sisters. I am very thankful to the management for giving me this opportunity to stand in front of such a honorable audience. We all know the purpose of this gathering. Today it's going to be a milestone in the history of Hoskote Mission, because we all knew the situation what we had in our nursing college. The students, they had to suffer, they had to roam around to attend the classes, and there are times when the classes have been conducted in the Shanti Mandiram also, the old age home what we have. So now we all are witnessing this, you know, miraculous thing, a prestigious opening of this new academic block where we have all the facilities what are needed according to the Indian Nursing Council, according to the standards. And we have seen a lot of medical colleges, and to be honest, the facilities what we have got here are far more better than a couple of medical colleges. And I also like to bring it to the notice that the quality of education what we have in this nursing college is far more better compared to the other colleges. We have witnessed the students who have completed the course here and they have worked in the hospital. They are excellent at their work, they are compassionate, they have empathy towards the patient, which is a very grateful reward and which is a very grateful progress. And none other than the man of the hour, our director, sir, whose relentless efforts, whose, you know, tireless working
We have seen him working 18 to 19 hours a day. For this purpose, he has spent all his energy to bring this project into the life. His dedication and, you know, the sheer hard work what he has done for this project is commendable. The way he looks after the students, you know, it is something to be bring to the notice. He takes care of each and every student as his own kid. He is very much concerned about their security, about their safety and their education. The way he deals with the students, even if they commit any smaller mistakes, he has been very kind and compassionate to the students, and he has always given them an opportunity to improve. Since they're short of time, the only message what I want to give to the students is, see, this is all the opportunity what you have got. You hardly find such colleges where you have been taken care like a family. So utilize this opportunity, learn well, and nursing is not only an occupation of skill or knowledge. For nursing, you need to have a lot of compassion, empathy towards the patient. As you know, all our elders were saying, you need to have that healing touch towards the patients. So I request you all to develop those skills, to develop that compassion, empathy towards the patient. Wherever you go, make a mark. Whether you're in this country or you go abroad, make a mark. That's all. I would like to thank everyone again. Thank you, sir. Now I invite Mrs. Ansi David, HOD of Mental Health Nursing Department, for the felicitatory note. Good evening, respected dignitaries on the dais, off the dais, invited guests, parents, students, and the entire mission family. Finally, the most awaited dreams come true by the timely completion of this academic block. I feel proud to be part of this dedication ceremony, as I'm so excited that I'm speechless, but here to speak in this beautiful auditorium. I'm so glad that I'm here to represent all the wonderful and the eminent faculty who are and have been working at this esteemed institution, as I run an awesome 12 years at this very place. At the very offset, this day has been a dream for our entire Marthoma community. I would say every inspection, be it Indian Nursing Council or local inspection committee of RGUHS, we faculty were apprehensive of the every inspection, trying to make every tiny bit look bigger, like we had movable labs, classrooms, faculty rooms. But here we are today, as the saying goes, patience is not just the ability to wait, it's how we behave while we are waiting. So, heartfelt with gratitude, I take this opportunity to thank God Almighty, who has made things beautiful in His time, as the theme goes from inception to present day. I thank Reverend Jinson K. Matthew, Director at HMIN, who undertook this entire project on his shoulders and made it a success. I would say the instigation was the undertaking which was given to the local inspection committee, RGUHS, along with our principal, Professor Mrs. Shani Matthew, to come up with the building as per the requirements mentioned by INC, KNC and RGUHS for an affiliated college of nursing. My eyes wonder at the pace this building has been completed right in our sight in a matter of 15 months. The entire building is erected to its completion. There is a saying, I don't believe in taking right decisions. I take decisions and make them right. Yes, this is typically you, our dearest Jinson Achan. We have seen your dedication day and night. Every tiny detail, your thoughtfulness, be it in the lift, the ramp, the computer room, library, every minute aspect with your forethinking has made the academic block a model institution. We profoundly admire your administrative capacity
in bringing the vision into reality. I also would like to remember all the former directors and assistant missionaries who laid the foundation for what we are today, and also all the former principals who had the ability to sustain with what we had and created a vision for what we needed. Here we stand with your bedrock all the more stronger and complete. I take this opportunity to thank our management, MTA governing board members for their timely help and prayers throughout the completion of this Platinum Jubilee project. Coming to our principal, Professor Mrs. Shani Matthew, the first tutor at HMIN, who has been a major part of our college throughout. I would say we are proud, madam, for the kind of task you have undertaken, moving hand in hand with the management, putting forth the academic and affiliation requirement, making sure each and every aspect is in place. Your tiring efforts have made this day beautiful. I would like to conclude that certain moments in our lives create ripples that have a lasting effect on our lives, leave marks on our character, create new ambitions, and set us on a path to success. This moment is one such moment. We are all sure that God's blessings of deeper love, fuller trust in God, and a greater peace of heart have come down mightily on this new academic block and on all of us. Let's hope that this temple of learning will stand erect for many years to come, giving light of truth and knowledge, and thereby fulfill the real purposes of education. I thank each and everyone who has been an instrumental in making this day come into reality. Thank you and have a blessed day. Thank you, dear ma'am. Now I request Ms. Anu Johnsikuti, alumni batch of 1998, to deliver a felicitatory note. Respected Tirumenis, Achans, and all gathered here. On the momentous occasion, I like to give thanks to the Almighty for showering His abundant blessings on us throughout the past 27 years of journey. A celebration of dedication, perseverance, and the culmination of the years of hard work. I am Anu, representing the first few batches of GNM course. I studied in the 1998 batch. We joined with lots of expectations and dreams, and we did lots of hard work without hesitations for the development of our campus. Also, our tutors supported us, and we feel proud to be a part of this blessed fraternity, HMIN family, who give us all the opportunity to master our skills, develop our knowledge, and improve our attitude in leadership, nursing care, and outlook in life. Also, we followed the discipline of our mission field. We got the opportunity to worship daily in the church, and we had Friday prayers in the morning, 1 hour, and every Saturday night we had separate prayers and we worshiped the Lord. Being the third batch of Hoskote mission, we have seen the physical growth of the institution. When we studied here, the second floor of the nursing was built and the first bus was brought during this time. We stayed in the third floor of the hostel, which was initially labs, and they got it converted to the hostel we stayed. I am proud to say that our principal, Mrs. O. Joykutty ma'am, was our guide and cared for us as a mother. Also Shani ma'am and all the tutors who taught us in the year of 1998 to 2001, were very lovable, kind, and treated as a family. I remember our late Reverend Thomas Philip and all the Achans who were a part of our journey. As Bible says, a sower went out to sow the seeds. Some fell by the wayside,
Some fell on the rock, some fell amidst the thorns, and other fell into the good ground and brought forth fruit a hundredfold. HMI nurtures us as the seed fell into the fertile soil. Today, we can proudly say that all the students completed their nursing, both GNM and BSc, are in good position by God's grace. I was working as a nurses supervisor under Apollo Corporates in Intel Software, and I will be leaving to Kansas, US in a few days. All this happened because of my Lord's grace and because of my education that I received at Hoskote Mission Institute of Nursing. To my juniors who are studying at present here, nursing is not a merely profession. It's a calling, a noble vocation that demands compassion, skill, and commitment to the well-being of those we serve. I pray as you continue your journey here, God will bless you and your careers as you embark on your nursing careers. I urge you to always remember the essence of our profession, that is to see beyond the illness of or injury and embrace the humanity of every individual who crosses your path. I thank the organizers to give me this opportunity to talk, representing all the alumni of Hoskote Mission of Nursing. We love our institution and so proud to see this building. We hope and pray that the hostel and the mess that is planned will soon be coming to reality. Thank you. Thank you, Mrs. Anu. Now I request Ms. Karishma Mariam Grievergis, final year BSc nursing student, to say a few words on behalf of HMIN students. His Grace, the Most Reverend Dr. Theodosius Mathuma Metropolitan, Right Reverend Dr. Isaac Mafilexnos Episcopa Thirumeni, Right Reverend Dr. Gregorius Mastefanus Episcopa Thirumeni, and all the guests on and off the dais. A dream doesn't become a reality through magic. It takes sweat, determination, and hard work. Today marks a monumental milestone in the history of Hoskote Mission Institute of Nursing. A dream nurtured for years has blossomed into reality with the dedication of our new college premises. As we stood in awe of the remarkable achievement, it is essential to acknowledge the divine grace and blessings that have guided us every step of the way. Right now, I am in the moment where the things that I once hoped for have now worn beautiful wings and reached the sky. I remember the first time when my heart felt a little sad by looking at my academic block in my first year. I remember the times my eyes wept when my school friends mocked at seeing my college building. I remember the times when I woke up seeing plain iron roads on the top of the building with no progress. I remember the times when all the previous batches passed on the message that there will be no progress and the building will remain the same. I remember the times where I felt angry while climbing up the stairs of hospital to reach the library. I remember the times where my heart jumped with joy during all the programs, but felt sad when we couldn't accommodate and conduct it like every other colleges. And during all these times, a thought would rise in my mind. Will I see this building reaching the skies? And today, all of those thoughts which were once a dream has now come true, and each one of us are here to witness it. Reflecting on the origins of the endeavor, we honor the missionaries of Marthoma Church whose foresight planted the seeds of education in this village, paving the way for the flourishing institution we celebrate today. The esteemed leadership and the incredible support of all our metropolitans and the bishops, our present Metropolitan Theodosius Marthoma, our Diocesan Bishop Stefanos Thirumeni, and our MTA President Philexinos Thirumeni. A profound appreciation extends to our director, Reverend Jinson K. Matthew, for his relentless dedication for transforming dreams to intangible structures. Through all the hardships, limitations, mockeries, insults, the hard work of our director has been paid off.
And this was possible because of the support rendered by our professor, our principal Shani Matthew, and the faculties and non-teaching staff. Our principal wanted this college building to be a surprise to all of us. Luckily, a week ago, some of us got a chance to see our college building. As we climbed each step, we were surprised, amazed, and we could acknowledge the beads of sweat, seconds on the clock, hard work of the muscles for the past 1 year. We students never thought this would happen. Now, when I stand here, my eyes well with tears, not because of sorrow, but because of joy. Despite the earlier limitation in the infrastructure, the opportunities afforded to alumni have been remarkable, leading to significant personal growth. With the recent improvement in the infrastructure, I hope and pray for even greater success for current and future students of the college. Here, let us affirm our faith of St. Paul with our foreparents. If God is with us, who is against us? Together, let us embrace this moment with gratitude and anticipation for the bright future ahead of HMIN. Don't despise on small things. A lantern can do what the sun can never do, which illuminates light. Best wishes. Thank you. Thank you, Karishma. Let's express our sincere gratitude to our dignified guests, the whole gathering, and friends joining us virtually. I request our treasurer of Hoskote Mission, Mr. Jacob Verghese, to render the vote of thanks. ആദരണീയനായ തിരുമേനിമാരെ, വേദിയിലും സദസ്സിലും ഇരിക്കുന്ന ഏറ്റവും സ്നേഹ ബഹുമാനമുള്ള അച്ഛന്മാരെ, കോളേജ് പ്രിൻസിപ്പൽ ആൻഡ് സ്റ്റാഫ് മെമ്പേഴ്സ്, വിവിധ ഇടവകളിൽ നിന്നും വന്നിരിക്കുന്ന ജനങ്ങളെ, MDA മാനേജിംഗ് കമ്മിറ്റി മെമ്പേഴ്സ്, ഗവേണിംഗ് ബോർഡ് മെമ്പേഴ്സ് ആൻഡ് മൈ ഡിയർ സ്റ്റുഡൻസ്, സമയ ലാഭിക്കുന്ന കൊണ്ട് ആദ്യം നീട്ടുന്നില്ല. പ്രത്യേകിച്ച് ഇന്ന് ഹോസ്കോട്ടെ നേഴ്സിംഗ് കോളേജിനെ സംബന്ധിച്ചിടത്തോളം ഏറ്റവും നല്ലൊരു സുദിനമാണ്. പിന്നെ ഞാൻ തിരുമേനി സേവാനന്ദ തിരുമേനി ഓർമ്മിപ്പിച്ച മാതിരി വേൾഡ് ക്ലാസ് രീതിയിലുള്ള ഒരു ബിൽഡിങ് നമുക്ക് കെട്ടുവാൻ സാധിച്ചു. എനിക്ക് തോന്നുന്നില്ല ഏറ്റവും കൂടുതൽ സന്തോഷിക്കുന്നത് ഇതിൻ്റെ ഡയറക്ടറും പ്രിൻസിപ്പളും ആയിരിക്കും. അവരാണ് ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഇതുകൊണ്ട് സന്തോഷിക്കുന്നത്. INC മറ്റുള്ള ഇൻസ്പെക്ഷൻ ആൾക്കാരും വരുമ്പോൾ നമുക്ക് ധൈര്യമായി പറയാം, യെസ് വി ആർ പ്രൊവൈഡഡ് എവറിഥിങ് റിക്വയർഡ് ആസ് പെർ ദി ലോ. എൻ്റെ കടമയിലേക്ക് കടക്കട്ടെ. ഇന്ന് ഈ യോഗത്തിൽ മുഖ്യപ്രഭാഷണം നടത്തുകയും ഈ ബിൽഡിങ് ഡെഡിക്കേറ്റും ചെയ്ത ബഹുമാനപ്പെട്ട നമ്മുടെ മെത്രാപ്പൊലിത്ത തിരുമേനിയുടെ അകവഴിഞ്ഞ നന്ദിയും സ്നേഹവും ഈ സമയം ഞാൻ രേഖപ്പെടുത്തിക്കൊള്ളട്ടെ. നമുക്കേവർക്കും അറിയാവുന്ന മാതിരി ഇന്നലെ എനിക്ക് തോന്നുന്ന അഭയയുടെ വീടിൻ്റെ കൂതാശയുണ്ടായിരുന്നു. നാളെ രാവിലെ തിരുവല്ലായും തിരിച്ച് ഇന്ന് തിരുവല്ലായി തിരിച്ചെത്തി എത്ര തിരക്കിനിടയിലും നമ്മുടെ ക്ഷണം സ്വീകരിച്ച് ഇവിടെ വന്ന് നമ്മളോട് കാണിച്ച സ്നേഹത്തിന് ഒരിക്കൽ കൂടി നന്ദിയും സ്നേഹവും അറിയിച്ചു കൊള്ളട്ടെ. ബഹുമാനപ്പെട്ട MTA പ്രസിഡൻറ്റും കൊല്ലം തിരുവനന്തപുരം ഡയസിസിൻ്റെ ഡയസിഷൻ ബിഷപ്പുമായ ഫീലക്സ് ജോസ് തിരുമേനി ആദ്യമായിട്ടാണ് ഈ മീറ്റിങ്ങുകൾക്ക് അറ്റൻഡ് ചെയ്യുന്നത്. ഈ രണ്ട് ഡിസ്ട്രിക്റ്റിലുള്ള ഇടവുകൾ ഭരിക്കുകയും ഇതിൻ്റെ പ്രവർത്തനങ്ങൾ കോടീകരിക്കുകയും ചെയ്യുന്ന ബഹുമാനപ്പെട്ട തിരുമേനി സമയം കണ്ടെത്തുകയും ഈ യോഗത്തിൽ വന്ന് അധ്യക്ഷത വഹിക്കുകയും ചെയ്തിട്ടുള്ള ഞങ്ങളുടെ സ്നേഹവും ബഹുമാനവും ഈ സമയം ഞങ്ങൾ അറിയിച്ചു കൊള്ളട്ടെ. നമ്മുടെ ഡയസിഷൻ ബിഷപ്പ് എനിക്ക് തോന്നുന്നൊരു 10-ാമത്തെ പ്രാവശ്യമെങ്കിലായാലും ഈ ഏരിയയിൽ വരുന്നത്. ജാനുവരി മാസം 25-ാം തീയതി ഹോസ്കോട്ടെ മിഷനിൽ വിസിറ്റ് ചെയ്യും, ഗവേണിംഗ് ബോർഡ് മീറ്റിംഗ് അറ്റൻഡ് ചെയ്യും, ഗവേണിംഗ് ബോർഡ് മെമ്പേഴ്സിനെ കാണുകയും അതിൻ്റെ കാര്യങ്ങളെല്ലാം മനസ്സിലാക്കുകയും ചെയ്തു. തിരുമേനി ഇതിനോടൊരു പ്രത്യേക താല്പര്യം കാണിക്കുന്നുണ്ട്. ഹോസ്കോട്ടെ മിഷൻ വളരണം, അതിൻ്റെ വളർച്ച ഏറ്റവും ഭംഗിയായിരിക്കണമെന്ന് കരുതുന്ന കൂട്ടത്തിലാണ് സ്റ്റെഫാനോസ് തിരുമേനി. തിരുമേനി തൻ്റെ തിരക്കിനിടയിലും സമയം കിട്ടിയിട്ടുള്ള ഇതിന്
വന്ന് ചേർന്നതിലുള്ള നന്ദിയും സ്നേഹവും അറിയിച്ചു കൊള്ളട്ടെ. ഞങ്ങളിന്നും എം ഡി എയുടെ കടപ്പെട്ടവരാണ്. എം ഡി എയുടെ ജനറൽ സെക്രട്ടറി, ട്രഷറർ, എം ഡി എ സപ്പോർട്ട് ചെയ്തില്ലെങ്കിൽ ഹോസ്കോട്ട് മിഷൻ ഇല്ല. ഞങ്ങളുടെ പല ആവശ്യങ്ങൾക്കും എം ഡി എയുടെ സപ്പോർട്ട് വളരെ ഉണ്ടായിരുന്നു. ഇമ്മീഡിയറ്റ് പാസ് ജനറൽ സെക്രട്ടറി ആയിരുന്ന ജിജി മാത്യു അച്ഛൻ, ജേക്കബ് സാമുവൽ എന്നിവരോടുമുള്ള പ്രത്യേക നന്ദിയും സ്നേഹവും അറിയിക്കുന്നു. എൽ ഐ സി ചെയർമാനിൽ പ്രവർത്തിക്കുന്ന എൻ്റെ കൂടെ വികാരിയായ ഡോക്ടർ ജേക്കബ് പി തോമസ് അച്ഛൻ്റെ കഠിനാധ്വാനം പല സ്ഥലങ്ങളിലും കണ്ടിട്ടുണ്ട്. അച്ഛനോടുള്ള സ്നേഹവും ബഹുമാനവും അറിയിച്ചു കൊള്ളട്ടെ. നേരത്തെ ഞാൻ സൂചിപ്പിച്ച മാതിരി നമ്മുടെ ഡയറക്ടർ അച്ഛൻ, അച്ഛനില്ലായിരുന്നെങ്കിൽ മിക്കവാറും ഇങ്ങനൊരു ബിൽഡിംഗ് ഇവിടെ ഉണ്ടാകാൻ സാധ്യതയില്ല. അച്ഛൻ്റെ കഠിനാധ്വാനവും ഡെഡിക്കേഷനുമാണ് ഈ ചെറിയ സമയത്തിനുള്ളിൽ, അതായത് ജാനുവരിയിൽ ഒരു 13 മാസം അല്ലെങ്കിൽ 15 മാസം കൊണ്ട് ഇത്രയും ഒരു ബിൽഡിംഗ് ഇവിടെ കെട്ടിത്തീർക്കുവാൻ സാധിച്ചത്. അച്ഛനോടും ഉള്ള നന്ദിയും സ്നേഹവും അറിയിച്ചു കൊള്ളട്ടെ. ധാരാളം അച്ഛന്മാരിന്ന് ഇവിടെ വന്നിട്ടുണ്ട്. ഫോർമർ സെക്രട്ടറി ട്രഷറർമാർ പലരുണ്ട്, ഇടവയിൽ നിന്ന് വന്നവരുണ്ട്. ഇവരോടെല്ലാം പ്രത്യേക സ്നേഹവും നന്ദി അറിയിക്കുന്നു. ഡി എസ് എം സി ഇത് ടെലികാസ്റ്റ് ചെയ്യുന്നവർ അവരോടുള്ള നന്ദി. പ്രസ് ആൻഡ് പബ്ലിഷ് ചെയ്ത സുനിൽ തോമസിനോട് നന്ദി. പലരോടും നന്ദി പറയാനുണ്ട്, സമയം കുറവായതുകൊണ്ട് ഞാൻ നിർത്തുകയാണ്. നിങ്ങൾ ഇതിൽ വന്ന് സഹകരിച്ച് എല്ലാവരോടും ഒരിക്കൽ കൂടി നന്ദി പറഞ്ഞുകൊണ്ട് എൻ്റെ വാക്കുകൾ ചുരുക്കുന്നു. നന്ദി, നമസ്കാരം. On behalf of Hoskote Mission Institute of Nursing, our sincere thanks and gratitude to our treasurer, Mr. Jacob Verghese, for each and everything that he has made. Thank you so much, sir. In closing, let us thank God on the floor for this institution, for being a guiding light and warmth for all through the way. I request Reverend M.C. Joshua, senior clergy, to close with a prayer, followed by the benediction by Metropolitan Tirumeni. Gracious Heavenly Father, we thank you for all the facilities you have provided, and especially we thank you, Lord, for the leadership of our beloved Metropolitan His Grace Mar Theodosius Tirumeni. His Lordship Right Reverend Dr. Isaac Mar Felixinos Episcopa Tirumeni, His Lordship Right Reverend Gregorius Mar Stephanos Tirumeni, and all office bearers of MTA and the governing board of Hoskote Mission and all who take leadership for this. Thank you, Lord. Thank you for the institution, the nursing college here. Give to all who teach here and learn here, herein the gifts they need of patience, insight, wisdom and courage, so that when we go out from this place for the duties and the task of each day, help us to face the challenges of each day with your power, Lord. Enable us always to be an aroma of our Lord Jesus Christ wherever we are placed. Thank you, Lord, for the facilities you have provided. In the precious name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Grace, mercy, and peace from God our Father, Son, and Holy Spirit, rest and abide with each one of us, with all the institutions, now and always. Amen. Thank you, Achin. Thank you, Tirumeni. Thank you, Achin. Thank you, Tirumeni. Refreshment is being arranged to everyone. I request Metropolitan Tirumeni bishops, clergy, GP members at the seminar to proceed towards the seminar hall. Other guests, invitees and students in front of the college. There will be unveiling stone
which is at the ground floor at the entrance of the college. I request everybody to kindly do participate in that, which will be inaugurated by our Metropolitan Tirumeni. Once again, on behalf of Hoskote Mission Institute of Nursing and this dedication ceremony, we thank one and all present. Thank you.